Siacun kan caan a tlin cang cang a tling cang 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 caah kan Pathian thangṭhat dak hram kan thawk cang hna lai. A phan rih lo men hnu rak phan te ko hna selaw ti. Bible cak mun rel ta lai. Salm fung za le fung linak cang hle ruknak vun rel lai. Lebanon tlang sidar thingkung cu ruah ti tampi a hmu ti. Anih cu Bawipa nih amah caah a cinmi si ee ti. Pakhat ka vun rel ṭhan lai. Salm za le fung Salm za le fung hlei za le hleikuanak 72 ka vun rel ṭhan lai. Na ka pekmi nawlbia cu ti ka caah vawlei cung tangka vialte nakin a ṭha deuh te. Tuzaan hi pumh dak caan si lo caah litpa tawpa nih minute panga cung nan chim lai lo minute pathum pali te ka vun chim ta lai a donghnak si ko ca mu. Pakhatnak vun chim ka duhmi cu mengku hi nihin ni mengku hi ka ruat tikah hin Israel phanmi cun theih dih ko lai. Rili sen ka rili Galilee rili ka fate meng hlei thum meng riat long si. Rili thi cu meng siangsiang ban chimnak meng zahnih hlai a sau e ti. Sihmanhsehlaw Bible ca chung kai zoh te khan ka rili ma tluk a min thangmi rili rili thi ah khan Jesuh Khrih nih thawngṭha bia chim bal lo. A chimnak cu Galilee a si. Galilee ah Bawipa Jesuh cawnpiak bai hla zong a sak i zei ruangah rili thi ba tluk a min thangmi kha Jesuh Khrih thawngṭha bia chim bal lo. Bible ca zong bal lo. Galilee a lawng te ah a tlawng leng i nga pahnih le changreu panga minung thong ah dang hna Galilee a si. Cucaah cun Galilee rili cu an chim tawnmi cu a rak ar luang i a chuak ṭhan rili ti cu a chuak ti lo ti si. Cucaah cun rili thi ah cun zeihmanh nung kho lo. Cucaah cun nihin hin nihin ah ka sipi ka sawmmi Sama Mengku hi Pathian nih a dawt vialte Laimi phun nih a ngeihchiami a tluarinmi hna family nih an tuarmi minung tampi damter te hna Galilee bantukin Bawipa Jesuh Khrih nih umpimi si ti te khi Galilee ri bantuk si timi te kha pakhat rak chim ka duh. Zapi kan ca chim ka duh cu tawi tein baka hi cabuai pakhat cungah chia law ngakchia nih an dungmi changreu a thaw tukmi khi a tlangpi van chiah kemcel dak van chia ve sui cho sim ma te pathum chia hna law ngakchia kha thim u ti hna law ngakchia nih kem le changreu na thim lai ho hmanh nih vei kha lungvar kha vei kha chosi kha na thim lai lo ziah an thei lo. Cucaah cu nihin ni ah hin ka dawtmi kul le hna hna America kan phan i phaisa ma kan i thim deuh inn le lo ma kan ti motor ma kan ti kan pha le siang kai dang ti le a taktak mun kan ngakchia bantuk in sui tlang tu zungzal nunnak kan hi ka kan nunnak pin lei ummi diang kha ruat lo keimah lila zong ka si kan hnu khom ngakchia bantuk cun changreu le kemce na kha kan thim tawn. Nangmah zong naa thim ve, kei zong aa thim ve kho men. Kha kan i thim rih chung kha cu zumnak lei in ngakchia kan si rih timi kha a fiang. Bible ca chungah khin Esau cu a rap voi dak a rai ti a rawl ṭam tuk hi rawl dak ve ni Jacob nih a rak chummi mi Genesis 25 chung kan hmu si bu rak rawl rak pe rak chummi ka rawl ṭam tuk e rak ka pe ta law ti tikah upa na sinan rak pek cu kan pek lai ti cu Jacob cu upa sin kha zeitluk na man ngei tikah a fiang cang. Esau cu foi te hlek te cu e kan pek ko lai a ti a pek i upa sinak cu kha a lak i nihin ne Bible ca hi Jacob te fa tum bia lawng te khan ti Esau cu obedient timi ah khan Bible ca hluan kha zo law camhai pakhat te lawng um i a kong ah khan cu ka chungah cu zeitin um ca ṭihnung. Jacob te chung cu mei an si lai ti. Joseph te chung cu meizik an si lai ti. Vei cu Esau te chung cu favai an si lai ti cu. Favai cu va rawl vei hman nih vok hman nei duh lo. Bu he ma pakhat chummi ti cu chum lawng ah khan favai an si lai ti. Cun vawlei cung zong han a um an um lai lo ti hoi cu. Zei ruangah fawpa sinak kha phoi te hlek tu a zuar. Nihin ni ah Pathian hi kan i pe nang hi ti phoi te hlek tu kan zuar maw ti ruah caan cu cang. Cucaah cun ngakchia bantukin zeidah kan i thim kan i thim mi ruat seh. Esau bantukin Pathian nih kan dawtnak hi phoi te lek in kan zuar sual maw ti hi ti zapin tu zan caan ah ruah ṭhan ding kan sawm hna. Siahcun thla kan cam lai i ka zap te nan thinlung chung cio khan ti atu zan na kan caan kong siseh nangmah na pumpak kha vun i ap cio hna law keimah nih a thangmi ka vun cam lai i tulawng ka dir la ka dir ti lai lo PowerPoint nih a kan hruai ning in a dongh tiang kal lai timi te kha vun chim ka duh. Nan lungchung ka vun vun cam cio law keimah tu nih a thang ka vun cam lai. Kurar Pathian velngetu Bawipa na dawtnak vel hi kan caah thu ka sang ko. Ni tiang hi Khrihfabu zong hi na dawtnak vel chung na khumh i thluachuah za he lam na kan hruaimi cungah Bawipa na min kan i thangṭhat dih kan i lawm tuk ṭhan. Bawipa a kan hruaitu kan pastor kan pastor te nih a luan cemi kum khat ah khan Bawipa revival program um ding in timlamnak a ngeimi cungah Bawipa nihin ah tlam na tlinter i Bawipa nihin ah Bawipa na li zan in ning zan in Bawipa nihin chun in tuzan tiang lam na kan hruaimi cungah hin Bawipa na min kan i thangṭhat i kan i lawm tuk ṭhan na min thangṭhat ko seh. Tuzan caan zong a caan hmang tu vialte pakhat cio nangmah thiang thlarau thianghlim nih umpi hau lam kan hruai ṭhan ko sawh. Thawngṭha bia chimtu na sal nu hmu kar zong tuzan a thar in hmang ṭhan. Kan tang caan kan caan a tangmi vialte tik cu caan vialte nangmah kut thiang a chanh buin na Fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in nangmah sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian Bawipa. Zan khatnak, zan hnihnak, zan thumnak tiang zong amah thangṭhat ṭi kho dingin caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih Siama Mengku zong khuaruahhar in a hman i amah caan a hman chung te zongah kan nih unau rual te zong pray and worship tein Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh ve caah kan i lawm tuk, kan lung kan i hmuih tuk timi kha lunglawmhnak biachim ta ka duh. Atu cu a tho khomi le a diar khomi vialte diar buin lungtho thanuam taktak in Bawipa a ṭhatzia ruat bu tein le tuak bu tein Bawipa a ṭha timi hla kan sa hna lai. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak. Saupi ka kawl lungdaihnak kha atu lawngah ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Tuurun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lungdei lawmhnak lawng ka kawl tawn, Pathian kha ruat loin. Ka khamhbawi kha ka hlawt lioah dawtnak in a ka tleih. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Tuurun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Vawlei siṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmu cang tiah ka ruah tikah an nih an lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Tuurun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap, nangmah ka kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter, na sunparnak ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi Adam hohmanh um lo. Tuurun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Kan i lawm, kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Khrihfabu nih kumpi kum khat chung i thlacamnak he a rak tinhmi Bawipa nih tlam a tlinter lawng si loin tuzan a donghnak zan tiang zan thum chung Bawipa nih tlamtling tein lawm tein nuam tein thawngṭha chimtu in a ngaitu i kan dihlak lam a kan hruai caah kan Pathian min thiang kan thangṭhat. Hi revival ni thum le zan thum kan ngei chungah minung kan si caah kan phanmi, kan ruahmi tampi um. Kan ṭihmi tampi um. Sihmanhsehlaw cu vialte kan phanmi, kan ṭihmi vialte Pathian nih thlichia daih bantuk a daihter i kan Khrihfabu chungah immediate family zong siseh, khuaruah vansannak, mitthli tlaknak um lo tein tuzan a dongh tiang hrimhrim Bawipa nih lam a kan hruai caah kan Pathian cungah lawmnak bia kan chim nawlh ṭhan. Hi bantuk caan ah cu bantuk tong u selaw kan vaivalpi hi zei dah hnga ti khi kan ruat ṭheo. Sihmanhsehlaw tuzaan a dongh zaan tiang tlam a tlin caah le thawngṭha kan chimtu zong tutiang a dam a ṭhawn caah le dinh loin caan a pek khawhnak cungah le cun zan thum chung cun atu zing chun ah hika ah hin biakinn khat tein kan Khrihfabu member lawng si loin Indian Indi Indi khuachung khuasami vialte a rami zong nan um tikah kan i lawm tuk ti kha cucu lunglawmhnak vun chim kan duh i hika hmun hin kanmah member lawng si loin Indi chungin hmundang ka dang in Khrihfabu dang in a rak rami vialte zong kha lunglawm tein hika hmun hin kan in dawn hna ti kha vun chim kan duh. Thawngchia dengmang nan thawngṭha ngaingai pakhat vun thanh kan duhmi cu kan hnu zarh kan i pum ah khan bulletin ah thaizing zarhpini zan pumh ah sama cameng ṭial thawngṭha chim a si. Kan chuah ciami kan ṭial ciami a si. Cucu a phanh hnu ah hin kan hrawh ṭhan. Kan ṭialmi cu Reverend Hrang Cung Hnin kan ṭial ṭhan. Mah cu bulletin cu kan pek i hitihin kan rak ṭial. Sihmanhsehlaw kan chim ko in TK kha na dawt nih a duh paoh rak cawk ve i zeiti awk ṭha nan cawk cang mi cu nan cawk ning tein te nan kal ve ko lai ti kha kan thinlung cun kan ruat kan ka zong nih chim. Kan chairman nih a ṭha tein chim ṭhan ahcun USA hna cu vanlawng hna hi thawn khawh lomi um lo eh zumhnak nih tlang hman ṭhial khawh ko lo mi siang siang pa tiah ti cu sama meng khu cu kan chimh ṭhan i amah nih cu nawl ngei ve lo ka dawt ka chimh ṭhan la ti si singkhan hi singkhan cu kan kal i amah in a dawt sinah kan kal a dawt sin in a pastor sinah kal ṭhan cuticun a kal hnu ah a donghnak ah a pastor nu nawl sianhnak le cun darling bawmhchanhnak in atu cu year ticket zong kha kan thawn khawh ṭhan i kan program ni hnih ni thum te kan rak hrawh nawn pahmi kha atu ah cu hrawh ṭhan lo i thaizing pumh ah amah nih thawngṭha kan chim lai. Zan pum zongah amah nih thawngṭha a kan chim ṭhan rih lai ti kha thawngṭha cu vun thanh kan in duhmi hna si. Pathian hi ṭha khi amah a caan chung te hin a donghnak te khin Bawipa hi ai phuang zungzal ko. Fakpi zong in cuti e ma cuan ti kan um lo. Ah ma cu na kan kaltak ding cu zeitin bulletin aa ṭial hi timi te nih khin Pathian a rian a ṭuan ahcun thaizing zanlei pumh ah amah ṭhiamṭhiam nih thawngṭha chim ding dirhmun ah kan phan khawhmi hi Bawipa khuakhan si, Bawipa lamhruainak si, Bawipa cungah kan i lawm ti kha nolh ṭhan lengmang kan duh. Cun nizan zongah thawng kan than i khika innka hramte ah kuang kan tohmi kong kha si. Kan luh lei hmanh ah kan toh lo. Chuahlei ca tu ah khin kan vun toh manh lawng khi si. Nan theih bantukin hi thlacamnak tlang cu zumhnak in a kalmi kan si tiah a ti tikah le khika khi ṭamhalmi, retheimi, thilritmi, a nun ai tei lomi vialte a fawi na kan chim ahcun thil a rit i ṭamhalmi vialte nih kan fuh kan panmi tlang a si. Cu tlang ah zumhnak he kar kan hlang tiah a timi nih khin hika rianṭuantu hna thinlung ah phundang ngai in rian a ṭuan tikah zei si poah ah thaizing zahan zan chuahpah lei ah khin inn ka hram te ah kuang kan to i cu kuang te ah cun khi tlang thlacamnak tlang ah Sanpio nikhat hnih te a ti halmi ṭam hal in ummi hna thilrit mi hna nikhat hnih te rawl tirawl a va khimtertu an tihal riamtertu dingah tiah kan ti. Nizan chuahpah in nihin thlacamnak in nan kut nan samhmi kan ruat tikah a ṭhahnem ngaingai. Tuzan zongah cute cu kan chuahpah lei kan luhpah lei zongah a hmumi kan um lo sual ah kan chuahlei zongah cute cu ṭamhalmi hna thilritmi hna caah an ṭamhalnak a riamtertu an tihal an tihal a riamtertu ah kan caan khawh ve nak hnga kha kanmah le kan ti khawh tawk te fang khat te zong san a tlai. Annih an pastor nu cu piak khat te zong kha rel chiu a kan ti tiah timi piak khat te na sanhmi kha ṭamhalmi caah thilrit hna caah san a tlai ko ti te kha cu tuzan zong ah kuang tohmi kong he vun chim kan duh. Tutan kan program ah zan thum chung minung tampi nan rak chuak. Nihin chun thlacamnak cawnpiaknak ah tampi nan rak chuak. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan pastor nu cung hrimhrim ah kan lawm tuk tinak ah kan kut in beng piak ta tuan hna usih. Eh, cu vial cu caan tampi kan lak ṭha loi. Cucu Pathian sinah kan i lawmhnak, a kan cawnpiaktu cung kan i lawmhnak, cun cawnpiaktu lawng nih a zat lo caah a ngaitu kan um ve kha biapi tuk i minung tampi nih Pathian bia kan ṭamhalnak le kan rak ngeihnak cung zongah zapi cung zong kan i lawm ti kha lawmhnak vun chim ka duh. Cun zan thum chung khika lei media lei in siseh kha media lei um hna kan mitpi kha rawk kong hna media san an tlai taktak. Cun rocar tuk ka Pathian thangṭhat hi khi a nuam lo tuk mi si praise and worship in cun hika rin ong rinon le a kan tum piak mi he nan dihlak cungah caan ngeimi po kha kan i lawm tuk ee ti kha lawmhnak vun chim kan duh. Cun zan thum tuzan he zan thum chung solo Pathian hla in a kan sakpiaktu an cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha lunglawmhnak a donghnak a vun chim kan duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thar in chuan in pe ko hna seh. Caan ṭha caan sunglawi kan hmantertu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan i ka thimi hla ti cu Bawipa he cun timi hla si lai. Hmunkhat ah thazaang la ṭi ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Vawlei thluachuah hi cu sunglawi hmanhseh, tleichan tlak an um lo, an lo tawn e. Bawipa nang kan sin i na um lawngah nun a tling dih a riam in na ngam. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifak buin kan rum, ṭap buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thlapa buin kan i tim. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam le. Taksa le thinlung ba hmanhsehlaw ka roṭha bik Bawipa nangmah na si. Leicung buainak thlichia kan nuai hmanhseh hupphengtu lungpi Jesuh ka dornak. Bawipa he cun zeizong a ṭha ṭha. Sifak buin kan rum, ṭap buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam i. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam i. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah biakinn khat in a rak chuakmi fanu fapa vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. A zan thumnak tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i tuzan zongah Pathian bia kan i hrawmṭi hna lai. Kan dihlak in Cathiang ai putmi kan kauṭi hna lai i Mathai thawngṭha, Mathai thawngṭha dal 20 le dal 2. Mathai thawngṭha dal 20 le dal 2 caang 30 le caang 7 in caang 30 le caang 9 tiang ka rel lai. Mathai thawngṭha dal 20 le dal 2 caang 30 le caang 7 in caang 30 le caang 9. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Caang 30 le caang 9nak te kha ka van nolh lai i a hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah Pathian bia nih nangmah naa dawt bantukin na innpa cu na dawt lai tiah ti. Na innpa cu nangmah naa dawt bantukin va daw tiah ti. Biahalnak ummi cu cucu na tuah maw timi hi biahalnak cu si. Cathiang nih na innpa cu nangmah naa dawt bantukin va daw tiah a ti caah hin na daw maw? Pathian bia nih an fialmi cu na tuah maw? Na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na daw maw timi hi tuzan ah kan dihlak in pumpak cio kan i hal dingmi hi a biapi tuk hringhran. Mi nih bia an ka hal tawn i Bawipa rian na ṭuannak ah hin zeidah ka herh bik tiah na ruah tiah an ka hal tawn. Bawipa rian na ṭuannak ah hin zeidah na herh bik tiah an ka ti tawn i ka leh pengmi hna cu Bawipa rian ka ṭuannak ka herh bikmi hi dawtnak a si tiah ka ti. Bawipa rian ka ṭuannak ah hin ka herh bikmi hi dawtnak a si. Dawtnak lo in cun Pathian rian hi rak ṭuan khawhmi si lo. Mathai thawngṭha dal 5 caang 40 le caang 4 kha van kau ṭhan ta usih law. Mathai thawngṭha dal 5 caang 40 le caang 4. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Ka nolh lai. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u ti. Nan ral kha va daw hna u law an hremtu kha thla va campiak hna u ti. Cucu biahalnak um ṭhanmi cu na tuah maw timi kha biahalnak cu si ṭhan. Na tuah maw? Dawtmi hna, theihnak cu tawhfung si lo. Nawlngeihnak i tawhfung cu si. Na theihmi kha nei nunpi maw, na tuah maw timi hi a biapi tukmi si. Na theih zongah na tuah lo ahcun A taktak le a ngaingai ti ahcun fak deuh in ka chim si ahcun tuzan ah thawngṭha ngeih in zeizong vialte kaltak nan ra i nan caan tampi nan pek. Tuzan na theihmi thawngṭha hi na hman lo i na tuah lo ahcun na caan a paam. Na caan a paam. Kan theihmi hi kan i nunpi lo ahcun mu Pathian bia ngaih awk i caan kan pekmi hmanh hi keimah pumpak cu a paam tluk in ka ruah. Atu ah tahchunhnak ah thlacamnak tlang i kan pastor nu khi thlacam hi a kan cawnpiak peng le amah a rak i thlennak te khi a kan chimh i thlacamnak zong a kan cawnpiak cun pata tein Pathian bia kan theihmi hi nawlngeih hi fak pin a kan cawnpiakmi si. Nikhat cu bia a kan ruah minister te kha bia a kan ruah i a kan timi cu nikhat cu a ti anih hi a dirhmun hi zaangfak te rak si i a va nih hin nau a rak pawi lio ah hin nudang sinah a rak kaltakmi rak si ka pastor nu hi le kan i ṭhen lai tiah rak ti pastor nu nih a rak duh lo a pasal nih khan a vapa nih khan nangmah hi um ṭi cu a si kho ti lo caah hin kan i ṭhen lai tiah rak ti ruang cu nungak dang rak ngeih cang caah khan pastor nu nih a duh bak lo e a timi cu Pathian fa ka si i Bawipa nih a duh lo a ti. Mah ca cun kan i ṭhen kho lo a ti. Mah ti khan a vapa nih khan ah nangmah nih na duh lo zong keimah nih ka duh tiah a rak ti i a rak kaltak. Tikah nau le a rak pawi tikah cun lungdonghnak in khin Pathian fa si ko bu ah ti a tonmi ruangah khin lungdonghnak in a rak khat i mah le mah hmanh nun huam ti lo dirhmun tiang khi a rak phan. Ma cu lio ah cun ka lungdong tuk i kalnak khi ka rak thei lo ti ka va nih le a rak ka kal tak cang ti aw biakinn tal ah hin va kal ko ning ti khi ka thinlung ah a rak ra ti mah cun biakinn ah khin ka va kal ti mah lio cun pastor pa nih thawngṭha rak chim i cu thawngṭha a rak chimmi te cu thla a cammi cu Pathian nih a dawt hna timi thawngṭha te khi a rak chim te thla a cammi cu Bawipa nih a dawt hna timi thawngṭha te khi a rak chim hi mah lio caan ah cun a va nih a rak kal tak lio caan te khi a rak si lio te ah khan oh ya dawtu ka herh tuk ti i amah le mah kha mu a rak i hmuh lio caan te ah khan thla a cammi cu Bawipa nih a dawt hna timi thawngṭha biatak kha ka van theih tikah khan tuzan hi ka lawi lai lo ka rak ti te tuzan hi ka lawi lai lo biakinn ah thla ka cam lai tiin thawngṭha ka ngeih bu bak in cun bia ka khiah te mah pastor pa nih thawngṭha a chimmi hi tuzan hrimhrim ah hin thla ka cam la tiin ka thinlung ah bia ka rak khiah ti pumh a rak dih an rak lawi dih ti mah ah cun biakinn ah hin zan khuadei te Bawipa hmai ka rak kawl i cuticun nihin ni ah hin hi dirhmun zong hi Bawipa zaangfahnak in ka rak phakmi a si ti kha tette a rak khan. Ka chim duhmi cu dawtmi hna, Pathian bia hi na theihmi hi na tuah lawnglawng ah hin na nunnak ah hin thlennak a um la, hmual a ngei la timi te kha nan sinah pakhatnak ah chim kan duhmi hna cu si. Hi minung hi mi a daw thiam ngaimi kan um cu kan i chuahpimi zong va si ko seh ti mi chawnh a thiam ngaimi le mi a daw thiam ngaimi le mi a zohkhenh thiam ngaimi khi kan um nain micheu cu pakhat le pakhat dawtnak kan langhtermi khi a caan ahcun ti ruahchannak he lengmang hi a rak si. Mi kan dawt hna zongah hin ruahchannak he kan dawt hna. Mi kan zohkhenh hna zongah hin ruahchannak he kan zohkhenh hna. Mi kan bawmh hna zong hmailei bawmh ka herh tikah a ka bawm ve sual la lo ti bantuk. Mi a bawmmi zong kan um. Mi kan dawt hna zongah khin te ruahchannak he mi kan dawt hna. Mi kan zohkhenh hna zongah ruahchannak he kan dawt hna. Mi laksawng kan pek hna tik zongah khin ruahchannak te kan nei cu tahchunnak ah mi hmanh laksawng kan pek hna khin kei lawm hong ka ti hna seh timi ruahchannak te cu kan nei cu mu. Nan nih nan neih neih lo ka thei lo, keimah cu ka rak nei bal. Atu a caan te ah khin Bawipa nih a mi fa hna hmang in laksawng te an van kan pek ah khin ai ziah Bawipa laksawng cu kanmah chung lawng nih khin ei ding si lo, cucaah cun ka hrawmh ve hna la ka van ti hna i Bawipa na kan pekmi bak si ko cu mu, keimah zong nih ka chuahpi mi si lo cu, Bawipa na kan pekmi laksawng a si caah mi zong ka ka hrawmh ve hna la ka ti ko cu keimah nih cu mu. Maka ka van pek hna ah khin kai ruahchanmi cu Sister Meng kan i lawm tuk an ka ti dingmi kha kai ruahchan le an van ka ti lo ti ko ning mu. Le ka van pek hna le ka pek hna bak ah hin kan i lawm tuk an van ka ti dingmi kha kai ruahchan le ka van pek hna le ka zoh ko hna cu mu, kan i lawm tuk an ti dingmi kha zeitik dah an chim la timi kha ka ngaih le a cheu cu an chim ko i na a chim lomi zong khi Bawipa nih a ka tonter ve i an chim lo i chim lo in okay okay an ti. Ka van pek hna okay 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 an ti le an i put le an chuak diam ko. An chuah le cangka in ka dawt ka ti hoi ti mah hna cu ka pe ti hna la lo ka ti, lawmhnak zong an chim lo ka ti. Siavial nih khan a holh lo, anih kha cu a ka luh tak diam, mah bantuk ka chim ah khan cu a ka luh tak diam i mah kha nikhat cu pastor nu nih khan a ka auh, a ka auh i bia a ka ruah, bia a ka ruah i Sister Meng a ka ti hawi ka ti mi hi te hi laksawng pek ka duhmi hna an um ti le va pe hna a ka ti le oh zeihmanh ka ṭial lo envelope ah khan le na min ka ṭial la ka ti, Pastor Chong nih an pek hna tiah ka ṭial la tiah ka ti. No a ka ti, na ṭial lai lo a ka ti le no, Pastor Chong nih an pek hna tiah na ti hna lai lo, Bawipa nih an pek hna tiah va ti hna law Bawipa nih an pek hna na ti hna lai i keimah cungah lawmhnak an chim lai lo, Bawipa nih a kan pek ti an hngalh lai caah Bawipa kan i lawm tuk an ti lai, makha ka duh a ka ti, makha ka duh a ka ti. Mah rong cun Pastor Chong nih an pek hna la tiah na ti hna lai lo, Bawipa nih an pek hna tiah na va ti hna lai a ka ti le e ka ti le envelope cu kei kan le room pakhat ah cun ka va kal i mi hi Bawipa nih an pek hna tiah ka va ti. An nih kha an inn chungkhur kha te harnak fakpi an rak ton ruangah khan thlacamnak tlang a rak rami an si, kirnak an rak nei ti lo, kirnak an rak nei ti lo hi. Dawtmi hna, zeitluk dah thlacam le Pathian hi hawikomh ngeih hi a rak biapi tuk tiah cu mu. Bawipa hi hawikomhnak kan neih tikah Bawipa nih a kan fialmi rian khi a rak um peng. Mah te khan thla a rak cam ti ah khan pastor nu thinlung ah khan mah hna innchungkhur khar bawmh kha a rak ra ko cu. Cu Laimi an si cu mu, ka amah miphun hmanh an si lo cu. Mah te khan Bawipa nih an pek hna tiah na va ti hna la ka ti tikah khan Bawipa nih an pek hna ka ti. A nupi nu nih cun cabawm te cu ai lak i a mitthli kha tla thluahmah. Ka thlacamnak Bawipa nih a ka le a ti i a ṭap thluahmah. Bawipa nih ka thlacamnak a ka le. Bawipa kai lawm tuk, Bawipa kai lawm tuk, tlunnak kan nei cang, tlunnak kan nei cang, Bawipa kai lawm tuk a ti i vai kan thla a cam tikah khan ka chuah tak le ka va kal ṭhan. Zei bia dah an chim timi kha ka hal. Sister Meng, zei dah an chim tiah ka ti. Oh, Bawipa kan i lawm tuk ti an ti ka ti le good a ka ti, a good, good a ka ti. Bawipa kai lawm tuk an timi cu a hmaan tuk e, a petu taktak hna cu Bawipa a si e. Atu ah pastor nu nih an pek hna na ti ahcun oh pastor kan i lawm tuk tiah an ti lai, Bawipa nih sunparnak a co ti lai lo. Bawipa nih sunparnak a co lai lo. Cucaah cun Bawipa nih an pek hna na ti tik cu Bawipa kan i lawm tuk an ti lai i a petu taktak hna le Bawipa a si caah khan Bawipa nih sunparnak a co awk a si ti kha a van ka ti. Ka nun kha kai hmu tuk ṭhan i aw ziah mi thil ka ṭhenh hna tik zongah hin zei ruangah dah ruahchannak ka neih? Mi ka bawmh tik hna zongah hin zei ruang dah ruahchannak ka neih? Hihi ka neih ding si ti ṭung lo ka ti. Ka khaan ah ka kir i Bawipa sinah fakpin thla ka cam ve. Bawipa rak ka bawm tiah ka ti. Mu ruahchannak nei loin mi a dawmi, ruahchannak nei lo mi a bawmmi, ruahchannak nei loin mi a zohkhenhmi si ve ka duh ko. Thiang Thlarau rak ka bawm ti kha mata khan thla ka cam timi te zong kha nan sinah tette kha van khan ka duh. Dawtmi hna, zei ruang dah hihi ka chim ti si ahcun mu kan dawtmi hna minung nih khin rak kan upat hna seh ti bak hi kan i ruahchan ko. Kan zohkhenhmi hna minung le kan dawtmi hna minung le kan rak cawmmi hna ti ko ning mu. A taktak cun ka cawm na ti na mu a cawmtu taktak hna cu Bawipa a si i Bawipa nih nangmah hmang tu khin a cawmmi hna khi rak si. Kha taktak cu keimah nih ka zohkhenhmi hna an si, siang zong ka kaitermi hna an si na ti ko lai na mu. Siang a kaitertu taktak hna le a bawmtu taktak hna cu Bawipa a si. Bawipa tu nih nangmah kha an hmang i nangmah hmang tu khan Bawipa nih a bawmh hna, nangmah hmang tu khan Bawipa nih a zohkhenh hna caah hin a taktak cu sunparnak hi Bawipa nih a co dingmi si. Atu cu dawtmi hna, kanmah nih tuahmi, kanmah nih timi ah khin kan ruah i kan rak zohkhenhmi minung hna nih khin rak kan upat hna seh, rak kan ṭihzah hna seh ti kha kan i ruahchan. Mah bantuk ruahchannak kha tampi cu kan thlau bak kho lo. Hey, amah te hna maw holh ka rak leh piakmi si khi zeihmanh a rak hngal lomi atu ah khin khi te khin ai umter. A va laknak ding caah, a nupi laknak ding caah ca hmanh ai ṭial thiam lo. Ka rak ṭial piakmi hna khi atu ah khin a van rum le cangka tein hngalh lo pungsan te nain dawr ton hna a hei ka um. Kan ti kan lung a fak tuk. A fiang tukmi cu na rak bawmhmi te kha na bawmhmi ruangah khan rak ka upat seh, rak ka ṭihzah seh timi ruahchannak kan nei tikah kan i ruahchan bantukin le an kan ti lo tikah a lungfakmi cu kanmah ṭhiamṭhiam kan si. Kan i ruahchan ning in an kan pehtlaih lo tikah ti ko ning mu, kan i ruahchan ning in an kan upat lo tikah a donghnak ah a lung a fak bikmi cu kanmah lila kha kan rak si. Cu tikah kan phunzai bak ko cang cu. Kan lung a fak te ahcun kan phunzai. Mah vialte ka rak tuahpiak, mah vialte ka rak pek. Nain atu ahcun zeihmanh ai hngalhter lomi te ai lawhter kan ti i dawtmi hna. Kan lung a fak tuk i kan lung a fah kha kan tawlrel colh lo tikah cun cu lungfahnak cu ngaihthiam lonak tiang kha kan phakpi cang. Kan lung a fak tuk i mah kan lungfahnak kha kan tawlrel lo colh caah a donghnak cu ngaihthiam lonak tiang khi kan va nei ti kha ka chim duhmi cu si. Na lung a fah le cangka in mah na lungfahnak kha na tawlrel colh lo ahcun cu nih cun ngaihthiam lonak rap tiang kha an tlakter khawh ti kha nan sinah theihter kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, philh hlah u mu. Mah tlung ka rak dawt li ka rak zohkhanh i mati mah ka leh ko lai na ti i nangmah cu fakpi in ti na lung a fak in na ngaih nangmah lei kap in cun na hmaan, na hmaan. A ruang cu mah tluk in ti na rak bawmhmi, na rak zohkhenhmi nih nei ruahchan lo ning in a van in ti tik in na lungfahmi khi nangmah lei kam a hmaan tiah na ruah bak ko. Nain dawtmi hna, kan philh lo dingmi cu Bawipa nih hin kan lungfahnak hi biapi a chia bak lo. Na lungfahnak a ruang kha biapi a chia bak lo. Bawipa nih cun na lungfahnak tu kha thlah seh ti an duh. Na lungfahnak a ruang he tiah na chimmi a ruang kha biapi a chia bak lo. Kan nih cu a ruang kan ngeihtermi hi tam tuk cu mu, cu ruang kha ruang kan ti cu mu. Na Bawipa nih cun a ruang kan ngeihtermi hi biapi ah chia lo. Bawipa nih cun cu lungfahnak nei tlaihmi cu thlah seh ti kha an duhpiakmi a si ti kha van chim ka duhmi cu si. Atu kan nih zong si ko, thlacamnak tlang khin thil pakhat kan i palh ah khin phisin hi kan i tim lengmang ve le kan pastor na sinain a van kan auh bak ah kan cun mah kong kha a si cang la ka ti sia vel kha cutin a kan ti tikah zeitin thla kan leh la ti kha kan i ruah cia hau ka ti. A caan na van ka kut te khin bawlpen kei tial ter le kan kal le mah bantuk chimnak caan hrimhrim a kan pe lo. A ruang i phisinnak caan a kan pe lo. Pathian hmai hrimhrim ahcun i phisinnak caan um te la lo. Bawipa nih na lungfahnak a ruang hi biapi ah chia lo. Na lungfahnak tu hi thlah seh ti kha Bawipa nih an duhpiakmi cu a si. Zei ruangah? Zei ruangah lungfahnak nih cun Thiang Thlarau kha fawi tein a ngeih a chiatter a ti. Zei ruang dah lungfahnak hi na thlah a herh ti si ahcun cu lungfahnak nih cun Thiang Thlarau kha fawi tein a ngaihchiatter ti. Nihin ah le Thiang Thlarau lo in zeihmanh kan tuah khawhmi le um fawn lo. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau a ngeih na chiatter ahcun zeitindah na kal khawh lai dawtmi hna Thlarau ram ah hin? Efesa van kau ta usih zaangfahnak tein. Efesa dal Efesa dal li caang 30nak Efesa dal li caang 30nak cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti aamah khan cu Thlarau cu a si. Lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Maka zawn ti kan van chim ka duhmi cu a pakhatnak timi cu Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti aamah khan cu Thlarau cu a si ti. Zei nih dah Thiang Thlarau hi fawi tein a ngeih a chiatter ti si ahcun lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i volpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawng in an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Ka hin dawtmi hna kan thinlung chung i mi huatnak kan neihmi nih khin Thiang Thlarau khi fawi tein a ngaih a chiatter. Mi pakhat cungah remlonak kan neihmi te hmanh nih khin Thiang Thlarau cu fawi tuk in a ngaih a chiatter. Cucaah Bible nih le Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u a ti. Cucaah cun mi pakhat cung na lung a fah sual hmanh ah a rianrannak Bawipa sinah na ratpi bak a hau. Bawipa, mah bia nih hin ka lung a ka fahter tuk ee. Keimah ten kai phisin kho lo. Keimah ten cu ka thinlung hi a dai kho lo caah hin Thiang Thlarau rak ka bawm. Bawipa rak ka bawm ko ti bak in Bawipa sinah kan rat i Thiang Thlarau bawmhnak kan hal i Bawipa sinah thlacamnak in kan ratpi ding kha a biapi tu. Dawtmi hna, minung kan sinak hi mu khoika kan umnak paoh ah hin ti ki kan thin a kan huntertu hi an um peng ko ee. Vawlei kan nun chungah hin luat khawh a rak si lo. Tahchunhnak ah rianṭuannak cu um ko um rih ko seh. Khi thlacamnak tlang te ka umnak hmanh ah khin ka thin hun ding in bia ka ti tu khi ka ton ve ko. Ka chim duhmi cu mu khi tluk thlacamnak le rungrulnak hmun a si bu hmanh ah khin ka luat hlei lo ti kha ka chim duhmi si. Nikhat cu kan unau pa pakhat khi thlacamnak tlang ah a ra i rat ei tim nan rak ra rih hlah tiah kan ti. A ruang cu kan pastor te hi an kumkhua a upa cang lawng si lo, anu hi a nung rih. Anu hi a nung rih, anu hi 90 kua si. Atu hi anu hi kum 90 le kum 9 si tikah khin an i ralring tuk mah lio kha COVID COVID a van khi a van zor ka khi a si ko nan ti. Annih cu COVID lawng hlah i cumpit tlang lai zong khi i chawnh khawh si ve cu ti. Mah ruang khan an i ralring tuk caah khan atu lio hi cu tlawmpal te nikhua lei zong si ko seh, vai zawtnak zong hi a thian thlu rih lo caah hin rak ra rih hna hlah seh a ti. Ṭha tein kan chimh ko hna nain Bawipa nih a kan fial an ti caah an rak ra. Bawipa nih kal a ka ti ti bak si ko hi kut ka ram ahcun a motor hi a dir ko cang i onh lo awk kha ṭha ti lo i ka rak onh i khan cu ka va pek a rat cang caah ti ka va pek i mah khan COVID test kha va tuahter ta a ka ti. An i ralrin ve caah an kum khua upat ve cang caah khan COVID test kha ka va tuahter hnik ah khan tlawmpal te kha a lung a tling lo. Nan ka zum lo maw ti. Ka ṭa, kan i zumh lo si lo e, kan i zumh ko e. Kei zong pastor nu hruainak tangah rianṭuanmi ka si caah hin e pastor nu nih a ka fialmi si caah ka tuah a hau ko e, khi zaangfahnak te i test ko law tiah ka ti. Le nan ka zum lo maw a ka ti ṭhan i kan i zum ko tiah ka ti le okay ti le ai test i a si taktak lo negative a piah ko kan ti kha a ka ti le okay lawm tuk ka ti. Mah khan a khuh tuk caah khan kan test ter mi si mu. Le ani a khuh nain covid cu a rak si lo. Nan pastor nu nih khan ni zeizah dah rawl ulh na duh a ti ti kha ni 40 a ti. Ni 40 rawl ulh na duh si ahcun na thazaang a ṭhawn hau ti. Mu taksa zong na ṭhawn hau ee. Atu cu na khuh tuk caah hin matin cun ni 40 kal cu si kho lo. Mah cah cun Sister Meng nih hin soup ṭha tein in chumh piak selaw in pe selaw mah hnu ah na ei lai i na khuh a van dam dih hnu tu ah rawl ulh thlacamnak cu na lut te lai ti a ti le pastor nu ka soup ṭha tein na chumh piak lai tiah a ka ti. Mah lio cu minung kan rak tam tuk rih lo thlacamnak tlang khi. Ka pelh lo ahcun 21 maw si lai 22 hrawng dak khi rak si. Mah te ah khan ka rak chumh piak i a duh lo. A duh lo ka pek i ka ei lai lo rawl ulh ka thok cang a rak ka ti. Le pastor nu nih le na pe maw ti si. A ei maw ti si caah a ei lo e rawl ulh ka thok cang te. Nawl a ngeih lo a tlun hau ti. Nawl a ngeih lo ahcun tlung ko seh ti. Zeitindah ka tuah hnga ka ti a karlak ah khan le a ka timi cu Bawipa na ka fial ti kha si ko. Pastor nu nih a timi kha cu ka ti ngam deuh rih lo mah lio kan cun le ah zeitin hme si la tiah khan ka ti. Mah cu vai pastor nu nih va chim a ka ti i ah pastor nu nih nawl a ngeih lo ahcun a tlun hau ko lai tiah a ti e tiah ka va timi kha khi a thin a rak hang ka ti lai cu ti a thin rak hang ciammam hi a kut dong ba ka sawi Bible hi voi zeisah thlen na lim vun ka chim tuah ka ti. Bible hi voi zeizah thlen na lim chim chim a ka ti ka lau tuk i oh Bible voi zeizah dah ka lim timi cu kan chim la lo ka ti. Kan chim la lo ka ti. Keimah hi voi 40 zong a lim cangmi ka si hi a ka ti. Voi 40 Bible a rel cangmi ka si hi ti. Mah cun nangmah te hna hi voi zeizah dah na rel chim a ka ti hi. Kei nih kei thawh ve le nang cu Bible voi 40 na rel na nawl na ngai lo ka ti. Nang cu Bible voi 40 na rel na nawl na ngai lo ka ti. Mah khan a van ka ti rihmi cu eh zoh hi a ka ti. Vai mah lio khan sia vel kha anih cu thawngṭha a chim rih lo cu a zung rian thlacamnak tlang ah khin zeimawzat khi a zung rian rak ṭuan rih inn te khin zung rian rak ṭuan lio kha si i a theih cu mah kha a theih i a ka timi cu ei zei ruang ah dah nang le Pathian rian ṭuan na si hi vai pasal ngeih hi nei palh bak hi a ka ti. Tuah hmanh u law thlacamnak tlang pakhat a ra le a rak ka sawh ko. Thla va ngeih nei palh hi pasal na ngeihmi hi nei palh hi a hmaan lomi nei palh hi zei ruangah dah Bawipa rian a ṭuan lomi va te hna kha na vat oh na va hi ka zoh ai mihrut he ei lo a ka ti. A bia khi a fak ngai mu. Mah a ka ti ah khan cun hi ka hi a lin dih cang. Pastor nu nih khan a rak ra a rak ra i rak ra bia kan ruah lai ti nawl na ngai lai maw a ti. Sampiuh na ei lai maw tiah ti ka ei lai lo rawl ka ul lai ti. Okay si le na thil i tim le tlung a ti le e ti le a thil ei tim ei tim le tlung nawl a ngeih lo caah ti. Mah khan ka thin ha tuk i ka van ruat ṭhan ka thin ka lin tuk cang i mah khan ha ka ti hitin cun si kho lo tuzan thawngṭha man ka chim khawh phah ṭung lai lo ka ti. Mah khan lungkua ah khan ka va kal i ka khup kai bil i Bawipa ka thin a fak tuk ka thinlung a fak tuk keimah tein ka tawlrel kho lo ka phisin kho lo Bawipa ka thinlung a fakmi hi nangmah nih hong ka lakpiak law nangmah daihnak kha ka pe law cun amah a ka titu zong kha Jesuh Khrih na min in ngaihthiam ka duh ee tiin khan Bawipa sinah cun thla ka cam i Thla ka van cam i thla ka van cam ah khin te Bawipa nih mah ka lungthin a linmi ka thin a linmi le a fakmi vialte cu a ka lak piak i amah daihnak kha a van ka pek lawng hi si lo in te mah bia kha khi ka van hitin ka van ruah ṭhan zong khi a fak ti lo ka ruah har tuk si mu ka ruah ṭhan zong khan a fak ti lo Bawipa nih a damter cang caah khan ti ka ruah zong khan a fak ṭhan ti lo i amah zong kha ke ka lungthin dihlak khin Bawipa Jesuh nih a ka pekmi ngaihthiamnak thawng khan ka ngaihthiam ti kha ka van chim duhmi cu si i ka hei chim duhmi cu dawtmi hna nihin ah hin ahohmanh kan si ah hin ti kan lung a kan fahtermi cu a um bak ko la i mah bantuk kan lung a fah le cangka khan khi zan i riahpi hna hlah usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Bible nih zeitin ti na thinhunnak kha ni tlakter hlah tiah ti. Bible nih na thinhunnak kha ni tlakter hlah ti caah khan kan thin a hunmi kha a rianrannak Bawipa sinah ratpi colh hna usih law Bawipa sinah daihnak hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na tawlrel colh lo cu nih cun a ṭhalomi theitlai kha a chuahter kho ti kha ka chim duhmi cu si. Salm 55 van kau ta hna usih. Salm 55 caang 12 in caang 14 ka rel lai. Salm 55 caang 12 in caang 14 ka rel lai. A ka nehsawhtu hi ka ral siseh law cu ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dohtu kha siseh law cu a ka hmuh khawh lonak hmun ah ka thuh tak diam ko hnga. Sihmanhsehlaw hi bantukin ka cungah rian a ṭuantu cu ka hawi, ka rian ṭuan hawi le keimah he aa neih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei. Pakhat le pakhat bia ṭhaṭha kha kan rak i ruah i hawi zapi he hmunkhat ah biakinn ah kan rak kal ṭi tawn. Ka hin David siangpahrang pa nih a ka nehsawhtu hi ka ral siseh law cu ka in khawh ko hnga ti. A ka nehsawhtu hi ka ral siseh law cu ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dohtu kha hei siseh law cu ka thuh tak diam ko hnga ti. A ka hmuh khawh lonak hmun ah khin ka thuh tak diam ko hnga. Sihmanhsehlaw hi bantukin ka cungah rian a ṭuantu cu ka haw ka rian ṭuan hawi le keimah he aa neih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei tiah ti. Ka hin ka ral nih an ka nehsawh zongah ka khan ko lai a ti. An ka doh zongah ka tuar khawh ko lai ti nain hi ka zawn ahcun ka hawikom ṭha bik a si ti. Keimah hi ai neih ai neih bikmi a si tiah a ti. Hihi nihin ah nangmah le keimah ca zongah hin tampi hi dirhmun hi a simi tampi kan um ve khomi a si. A ruang cu kan lung a kan fahtertu hi kanmah hi ai hlatmi in a ra bal lo. Nangmah hi ai hlapimi nih khin na lung hi an i fahter tuk lem lai lo. Mu na lung an fahtermi hi nangmah hi ai neihmi sin hin tam deuh cu si ko lai. A tam u mu, a tam deuh in ka chim si ahcun mu. Na lung an fahtertu hi nangmah hi nei neih niammi le ti nangmah he nei tlaihchanmi hna sin in khin a ra khun timi kha ka chim duhmi si mu. Caan ahcun kan innchung khar hna hi ti kan i vennak, kan i lawmhnak hmun a si dingmi asinain kan innchung khar hna hi kan fahnak a ratnak hna si tawn ko cu. Cu lawng hmanh si loin dawhmi na kan lung a kan fahter lai lo ti i kan ruah bikmi hna hi kan lung a kan fahtertu an rak si tawn ko. Uh, saya pakhat nih a Khrihfabu ah crusade ka rak tuah lio bia a rak ka ruah. Lakphak ti kan ding ṭi i bia a rak ka ruah i siamah mengku a ka ti hawi ka ti a thawngṭha na chimmi ka kei zong ka ton bal ve tiah ka ti. A ka timi cu kan lung a kan fahtertu hi ke kan rak ruah lo tukmi minung sin hin a rak ra tawn timi hi keimah nih ka tonmi te um i cucu kan chim hmanh la aw ka ti e ka ti. Kei kha Bawipa nih a ka auh i ti Bawipa nih a ka auh i ka rian vialte ka kaltak i Bible sianginn kai kei thok ti zumhnak bak in Bible siang kai cu kai thok i Bible siang ka kai tikah khan Khrihfabu nih khan meeting an tuah meeting an tuah i zei paoh si ah a siang kainak te ah hin bawm ve ko si timi te kha khi a su a chuak ka ti hnga mu ti van ceih ding ah khan a chuak le cucun makha a si ko an ti i Khrihfabu cu vote lang khan vote lengmang khan a kal caah khan ti i bawm ko seh timi nih khan cu a tei cang. Mah hnuah khan khi zeizah timi kha van ceih ṭhan kha si. Bawmh ding timi kha cu a pass cang i zeizah timi kha an van chim cio cang. Cu zat kha zat timi kha an van chim cio i mah ahcun keimah ka hawikom ai neih niam bikmi khi a taktak cu ka hawikom ṭha tuk khi a si a ka ti mu. Mah cucu a man cu zat kha zat an van ti i mah lio bak ahcun a dir i a tam tuk a tam tuk mah vialte cu bawmh a hau lo ti i a titu hi ka ti la cu ti cu zat ti i an ti lio ah a lung a tling lo bik tu le a tam deuh hi zat bawmh a hau lo ti i cucu ka rak har tuk lio ah a si ti cu mu a ka theih tuk ko ti amah nih cu mu mah lio caan i a rak duh lo bik le a doh bik tu cu keimah he ai neih niam bikmi ai leng kai pengmi kan rak si ti ma cu a herh lomi an rak ka chimh ve ti ani cu ai tel lo cu mah ahcun mi pakhat nih khan na kong kan ceih le amah nih in kan hmurka hi kan i sum kho lo i mah kha meeting bia zong ka chuahpi kan hmang tawn i ti mah ruang dawh tu cun ka chim cu kan hmurka hi kan hmurka buainak a chuak cem ka ti nak kha mu chim hna la sul a rak i theih lai lo cu mu nan khakha an van ka chimh tikah cun te Vai chikhat lo hi cu ka thok men hla hlah mu ka ti ti. Ka lungfah tuk ah khi mu zei ruang dah mah tluk i kan i daw ko mi hi zei ruang dah khi a tangka khin ka buai bak lo ti. Nain mah bantuk a chimmi cungah khin kan lungfak tuk i ziah mah tluk i ai daw mi ai leng kai mi ka ti ah ka van ti ti. Eh Bawipa duhnak um ko lai. Bawipa duhnak um ko lai ka ti. Thla ka cam te. Ka ngaihchia tuk te. Ka ngaihchia tuk i ka inn khan chung bak ka nupi ka auh i kan khuk kan i bil i thla kan cam te. Bawipa rak ka bawmh. A hlan nak hmanh in dawt deuh ka duh ka ti ti. A hlan kan rak i dawtnak nak hmanh in amah hi dawt deuh ka duh ee. Ma cu kan hal ka ti te. Ka ngaihchiatnak vialte ka Bawipa sinah ka chimh dih te. Ka halmi cu Bawipa amah he a hlan ka dawtnak nak hmanh in dawt deuh ka duh rak ka bawm tiah thla ka cam i mah thla ka cam dih bak ah cu kan nupa a cungah hin khi zei bantuk khi a thei lo bantuk khin ka ti la cu mu khi kan thinlung a dam tuk ah khin ti zeihmanh khi a um lo ti ma cu Bawipa nih khin ti amah ka hmuh ah khin mah hlan nak hmanh khin dawt deuhnak le zaangfahnak khi a cungah khin ka ngei khun e ti khi tette a rak ka khan bal atuan an i daw taktak keimah nih ka theihmi hna an si caah mu atu zong an i daw taktak la ka chim duhmi cu dawtmi hna nihin ni an ti aw amah nih pei cu tucun a ka ti cu zeitindah ka ngaihthiam khawh lai zeitindah ka thlah khawh lai kan rak timi thla na cam lo caah a si thla cam Bawipa caan a harmi zeihmanh um lo ti kha tuzan zongah Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun kan lung a kan fahter lai lo tiah kan ruah cemmi hna sin hna khin dakaw fahnak te hna khi kan rak ton lengmang tawn ko cu timi kha ka van chim duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna tuzan thawk in cun ke anih zong cu ai ruahchanmi um ko cu mu ai ruahchanmi timi cu ah zei ruang dah mah tluk ka hawikom ṭha hna nih cu mu a ka dirpi deuh ding a simi kha zei ruang dah mah bantuk cu a ti hnga timi kha khi a ruah caah si ko cu a hawikom ṭha tuk sin in khan cun ti khi zei kan ti la dirpinak tu kha a rak i ruahchan cu mu nan dirpinak tu rak si lo in ti amah bawmh ding hmanh kha a lungtling lomi tu le a kan a rak si tak ai ruahchan ding a si lo tiah khan a lungfah tuk mi si ko cu mah caah cun dawm mi hna nei ruahchan mi hi i ralring ko law ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duh ko hna. Bawipa sin lawng lawng ah ruahchannak nei u. Minung sin ruahchannak nei hlah u. Kan nupi le sin zong ruahchannak nei hlah u. Kan va le sin zong ruahchannak nei hna hlah u si. Na lung a fak la, na va sin ruahchannak na ngeih ahcun na lung a fak la. state pakhat ah crusade ka rak tuah ṭhan i mah ahcun vai khi hika hin ka van chim ko la le ti kan pa le pastor zong nih phundang rak ka ruat hlah u law thawngṭha ka va chim i pastor pa nih siamah mengku a ka ti hawi ka ti ah ruahchannak nupi le sin i ruahchannak nei lo hi a rak ṭha tuk a ka ti kei zong vai kan nu cungah ruahchannak ka nei ti la lo a ka ti a ka timi cu Bawipa rian ka ṭuan dah an ka nupi hi ka u ṭanh tuk a ka ti. Khrihfabu i pastor ka ṭuannak ah hin a ka bawmh ding si ti deuh hin a ka tha a ka pek ding si ti khi kan nu sining khi ruahchannak ka nei tuk a ti. Kai ruahchan ning in a hong si lo tikah khin e a caan ahcun ka ngaihchia tawn a ti. Nan Vai kei ruahchan ti la lo a ti. Nang khuaruah har tuk la. A nupi nu nih bia a ka ruah ve. Siapa nupi nih cun bia a ka ruah ve i siama mengku a ka ti hawi ka ti. Kei zong hi kan pa sin kei ruahchan ve ti la lo a ti. Ka khuaruah har tuk. Kan pa sin kei ruahchan ve ti lai lo. Khi vai mu Mother's Day hei ti maw cun Valentine Day si ti oh mah bantuk te na pangpar te na ke cawk la la ka put la ti khi ka bo i zeihmanh a put lo ti le kan pa ye ziah mi mah ti hna hi a theih lo e mah te rumro man hi a theih hnga lo ka ti ka u tan tuk e hong ka cawk piak ti la ka duh ve lo ti cho hi cu amah bak nih a theih ding mi bak hi zia theih lo e ti kum tampi hi kai ruahchan lengmang i a tuah ve lo i atu hi cu kai ruahchan deuh deuh ka lungfak deuh deuh ka lungfak deuh deuh i atu cu kai ruahchan ti la lo a ti ka kan i ruahchannak a sang deuh deuh le lungfahnak a ngan deuh deuh kan tlaknak a sang deuh deuh ka chim duhmi cu nei ruahchannak a san deuh deuh cu na tlaknak kha sang deuh na tla ve lai ka ti duhnak kha mu mah ca cun minung sin i ruahchannak nei hlah u nangmah lei kap tu in dawtmi hna na dawt khawh chung mi daw ko mi na bawmh khawh chung bawm ko ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si ruahchannak nei hlah kan tuahmi vialte hi Pathian nih a hmuh dih kan tuahmi vialte hi Pathian nih a hmuh dih Dawtmi hna ahohmanh nih an hmuh lo zong Bawipa nih a hmuh ah a za. Pathian cu zeizong vialte cung na va ngeitu si i amah Bawipa nih a hmuh ah cu a za ko. Cucaah cun ruahchannak cu nei hna hlah u si ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si ka dawtmi hna mu atu zongah hin ti ka hi ka ah hin Caan tampi ahcun kan i ruahchanmi a hmaan lomi te ka van chim tuah lai mu. Bawipa sin lawnglawng ruahchannak kan neih ding si ka ti sihmanhsehlaw Bawipa sin ruahchannak kan neihmi hmanh khi a hmaanmi a si hau. Bawipa sin ruahchannak kan neihmi hmanh khi a hmaanmi a si hau. Caan tampi ahcun mu Bawipa sin ruahchannak kan neihmi lila hmanh khi a caan ah cun a hmaan lo. Tahchunhnak ah khin aw ziah khi Tahchunhnak ah ka van chim ko lai mu. Pathian sinah khin thil pakhat hi kan i ruahchan hei ti ko sih. Kan i ruahchan lo ning in, kan i ruahchan ning in kan cung i a tlin lo tikah khin kan lung a fak. A cheu cu Bawipa cung zongah khin Bawipa cungah ka lungfak timi zong kan um ve cu. Mah ka tonmi ruangah hin Bawipa cungah ka lungfak tuk le thla zong ka cam ti lo timi khi bia ka ruahmi ti ah khin ka ton tawn hna tampi cu an si lo mu nain um ko ti kha ka chim duhmi si mah tluk kai pumpe ko nain mah tluk cheuhra cheukhat zong ka pek ko nain mah tluk mission zong ah khin kai pumpe ko nain zei ruang dah mah ka dawtnak kong ah hin thla ka cam peng nain zei ruang dah Bawipa nih a ka damter lo zei ruang dah Bawipa nih a ka damter lo ti bantuk hin biaruahnak te khi ka ton tawn i dawtmi hna kan chimh hna a taktak la ngaingai ti cun cheuhra cheukhat na pek ruangah le thawhlawm na pek ruangah khin na thlacamnak leh ding te hna khi nei ruahchan ding si lo cu Pathian cu thlacam lettu a si caah an leh te ko lai cu amah caan ah an leh te ko lai cu oh mah ka pek ruangah hin okay ka zawt i thla ka cam tikah Bawipa nih a ka damter awk a si ti bantuk kha okay thil ṭha kan tuahmi ruangah khan Bawipa nih hin a ka leh awk si ti bantuk kha ruahchannak nei hna hlah si ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pathian cu dawtmi hna thlacam lettu Pathian a si caah khan an leh ko lai. Cutu cu nangmah caan ah si loin amah caan tu ah khan an leh te ko lai ti zong kha van chim ka duhmi cu si. Ka ka dawtmi hna zaangfahnak tein Cathiang van kau ta rih usih. Matthai thawngṭha dal 18. Matthai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat in ka rel lai. Matthai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat in. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i sal nih cun tangka talent thong hra a bat. Cu sal nih cu a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmai cu a khup aa bil i zaangfahnak tein ka ngang rih tuah cham dih kan zuam lai tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaih thiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawm te a rak ba tu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a or in a dih i na ka betmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cu a khup aa bil i ka ngang rih sawh cham dih kan zuam lai tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chimh. Cucaah an bawipa nih ka kha sal kha a kawh i sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lung chung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cu vancung khawhmi ka pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi hna, ka hin Bawipa Jesuh Khrih zultu Peter nih Jesuh sinah a ra i Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai tiah a ti. Amah lila nih a van pe i voi sarih tiang maw tiah a hal. Jesuh nih si hlah ti, si hlah ti. Voi sarih si loin voi 70 voi sarih tiah ti. I chim duhmi cu dawtmi hei ka hin Bawipa Jesuh nih hin a chim duh taktakmi cu ngaihthiamnak kong ahcun cu zat kha zat ti khi a um lo ti khi a chim duhmi si. Limit a um lo chim duhmi cu pehzulh tein ngaihthiam bak khi si ko. A kan cawnpiakmi cu mu. Atu zongah nangmah le keimah zong kan si ko cu. Kan sual caan ah Bawipa kan rak fuh i Bawipa sinah ngaihthiam kan hal tikah cun Bawipa nih a kan ngaihthiam lengmang ko cu si ko lo maw? Cucaah hika ah hin voi sarih maw tiah Peter nih hal tikah Bawipa Jesuh nih voi sarih si lo voi 70 voi sarih ti a chim duhmi cu ngaihthiamnak kong ah cun ne khi a number um lo tinak mu cu zat kha zat um lo ti kha a chim duhnak si timi te kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si le minung tampi nih an ti an chim tawnmi cu mu ah vai khi ka ngaihthiam lengmang ahcun mu okay, zei kan ti lai a nunnak ai thleng la lo ti bantuk zong khin kan rak ruah nain khakha a si lo. Ngaihthiamnak nih thlennak a chuahpi bak. Tette ka van khan lai i te ka ngaihthiam lengmang i a zia hi a ṭhin duh bak lo kan ti nain dawtmi hna ngaihthiamnak cu a rak ṭhawng tuk i a hnu ahcun thlennak a chuahpi bak ko timi hi tette pakhat te ka van khan lai i cucu zeidah a si ti si ahcun thlacamnak tlang ah hin Korea nu si i mah nih cun pastor nu hi a rak chawnh. A rak chawnh i ka innchungkhar ah harnak ka tong tiah ti. Mah caah cun South Korea ah ka kir ṭhan lai tiah ti. US ah khuasa cangmi si nain an ram ah kir ṭhan ai tim. Zei ruangah a innchungkhar ah buainak um ruangah kir ai tim. Zeidah nan buaimi cu si tiah a ti. Pastor nu nih a timi cu pastor a ti anih hi an konglam te van chim ning law US ah hin a va hi a rak phan hmasa. US ah hin a va hi rak phan hmasa i a va hi rian a ṭuanmi si i cu hnu ah cun a nupi le a fale hi a auhmi hna i amah saupi an pa US ah khua sak hnu ah khin a auhmi hna a rak phanmi khi an si. Le a nupi khi mirang holh zong khi cu tluk in a ti kho lo. Cun a hong phak in rian zong a ṭuan lo le inn ah khan takhan a fale kha a zohkhenhmi hna si i an pa tu nih khin zeizong vialte khi a herhmi khi ṭawan a lak tawn. A timi cu pastor a ti ka va nih hin a ka duh ti lo ee tiah a ti. Nungak a nei i mah cah cun kan ram tu ah ka kir lai tiah ti. Kan ram tu ah ka kir la cucaah cun dam tein kan ram ka kir nakhnga caah khan thla rak ka campiak timi khi si. Thla a cam a cahmi cu an ram ah dam tein a kir khawh nakhnga ding caah khan thla a campiak cangmi cu si. A ka duh ti lo ee nungak dang a neih cang caah khan kei cu kan ram tu ah khin ka kir la ruang cu mirang holh le duh ni in ti a thiam ve lo tikah khan ti US um zong ka van i harh ve ka ti la cu. Mah te khan pastor nu nih khan thla a cam piak i mah cun a chawnh ṭhan. A chawnh ṭhanmi cu Bawipa nih nan ram na South Korea na kirnak in cun thlacamnak tlang ah hin ni 40 le zan 40 tu hi rawl in thla cam seh ti hi Bawipa nih an duh piak tiah a ti. Le Macun a ti. Macucu ni 40 le zan 40 hi Bawipa nih thlacam dingah an duhpiak caah hin macu zong cu na va kha ṭha tein na chimh ta lai a ti. Na va kha ṭha tein na chimh ta lai i na va nih okay a ṭha ko an ti si ahcun na va nih thlacamnak tlang ah hin rak in thlah seh a ti. Le makhat te ah khan amah zong kha tlawmpal ti cu a van i laklawh ngai ve. A ruang cu anih ai timhmi cu rawh thlacam rat kha si bak lo cu mu an ram kir ṭhan bak kha van si ko na kan mah kha mah bantuk Bawipa sin a rak rami a um cang tikah khan cun ah a si tak e a ti. Mah cun ah cun pastor nu nih a chimh ning tein cun a va cu rian a ṭuannak i a rak lawi ah khan a rak chimh. Ah thlacamnak tlang ah hin kal ka duh ko i vai nangmah nih na ka sianh ahcun kal ka duh ko tiah khan a va kha a rak hal i a va nih kan sianh kal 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 rak ti rua mah khan na ka sianh ko ahcun rak ka thlah nangmah nih na ka thlah lai tiah a ti. A va nih khan a rak thlah ti. A va nih khan rak thlah i mah cun rawl kha a ul i ni 30 reng lo a hong phak ah khin an pa nih cu a rak ka ton ti pastor nu nih an pa nih a rak ka ton i mah cun an pa cu nungak he cun um cu mu an pa nih cun rak ka ton i pastor a ka ti hawi hawi ka ti te kha nang cu hika prayer hau ah hin zumhnak in mu hi prayer hau hi zumhnak in a kar hlangmi na si caah hin vai ka nupi hi ni 40 a thi hrimhrim lai. Mah ca cun funeral vialte kha thlam vialte kha keimah nih ka khan dih la a ti ti. A rak ra le a rak ka chimmi cu a nupi kha a thi ding bak a ruah ti a thih tik i funeral vialte le thlan vialte kha keimah nih ka tolrel dih la tiah a rak ka ti ti. Mah cu a nupi ni 30 cung hrawng khi a phan cang. Mah kan pastor nu nih khan oh si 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 ko si ko kan chimh te ko la tiah ka ti ti. Mah khan vai i pum ta law tiah ka ti ti. Mah cu a nupi hmanh a rak chawn lo ti keimah bak kha thlan kong kha a rak ka ceihpi ti. Le a si cun atu hi service lai i zarhpini a si ti cu mu maka kan nih zarhpini khi voi thum kan i pum zing le chun le zan le kan i pum i chun pumh khi si pahra le cheu pumh khi si i a khi na tenh ko hi i pum ve ta ko tiah ka ti ti la aw pumh ve ding si ko tiah a ka ti ti mah ni ah cu ai pum ve ti makha a nupi nu nih khan ti he tiah khan thla a cam i mah ahcun ai van i pum ve ti ai pum i thawngṭha ka chim lio khin te a ka zo i mah ahcun ke Pathian bia nih khan a nunnak kha fak pi a thinlung kha ma cucu bia a chim ti ko ning mu mah ti khan ai lawm tuk ti le pumh a diah khan ka kut a ka tlaih i bia zong ka a chim kho ti lo ti ka kut a ka tlaih i a rianrian nak khan a lawi ti mah khan inn a va phan i mah ahcun fak piin a nunnak kha motor cung i a lawi pah i motor cung bak ahcun Thiang Thlarau nih khan cawnpiak thluahmah i a mitthli a hnap tuk he cun inn ah cu a va phan i a kuai dih cikcak i mah bak in cun a nungak kha a phiat. Mah ahcun a nupi kha ni 40 Bawipa nih a lim piak i mah cun pangpar te kha a rak cawk te pangpar te kha a rak cawk i mah cun a rak ra te thlacamnak tlang ah cun a rak ra ṭhan i mah cun a nupi cu a rak ton te a rak ton i pangpar te kha a pek i khi ngaihthiam hal mu nangmah hi Bawipa nih a ka pekmi nupi bak na si nupi ṭha taktak Bawipa pekmi nupi na si ee rak ka ngaithiam law tiah a rak ti i mah cun a timi cu kei zong na van i cong lai i vai na van tlun khawh bak hin keimah zong ni sarih rawl ul ah rat ka duh ve tiah a ti ti mah cun a nupi cu ni ni 40 ulmi khi ni 20 paoh khi a tlawm bik khi ni 20 tiang khi sampiuh khi kan eiter tawnmi hna khi si an ulhmi hap khi cu a tlawm bik sampiuh kan eiter hna i ni 20 sampiuh ei hnu in khan a tlun bak in khan a vapa cu thlacamnak tlang ah cun ni sarih rawl ul ah cun a rak ra ve a rak ra ve i khuaruahhar in thlennak le Bawipa Jesuh he a nunnak ah ti tonnak a hmuh tikah cun Bawipa nih khan thla a cam tikah khan amah cu khi cozah rianṭuanmi si i khi a rian zong a ṭha taktakmi khi si. Na mah ahcun thlacamnak tlang i ni sarih rawl ul i a rat ahcun Bawipa nih khan a chawnh i Bible siang na kai lai, seminary na kai lai tiah a ti i a va cu ni sarih a lim hnu cun Bible siang a kai i Bible siang a kai dih hnu ah khan Khrihfabu pakhat nih pastor an lak. Pastor an lak i mah cun Texas ah si ti lo state dang ah khan pastor an ṭuan. Pastor an ṭuan i atu kan pastor nih khi crusade voi hnih an sawm. Crusade voi hnih an va sawm i vai an pa nih khan princess tiah auh te. A nupi nu kha princess tiah auh he my princess tiah a ti e ti. Okay. Na duh ning pawn um ve cang a ti ti. Atu cu nangmah hleh si cang ti ka si ti. Na duh ning tein um law na duhmi paoh hi kan tuah piak la tiah a ti ti. Le mah tluk hmanh ka ti na rak ka ṭhen siang lo i na rak ka kaltak lo i keimah ca tu ah nunnak thap in thlacamnak tlang i rawl ulh in ni 40 chung thla na cammi thawng in luatnak ka hmu ni na Pathian rianṭuantu tiang kei chuah mah tluk a sualmi pa nupi le fa hi ummi nungak he a ngeimi pa hmanh hi tluk i kei chuahnak cu nangmah thla na camnak le nei pumpek thawng a si tiah ti ka nupi ti au siang lo ti my princess tiah au e ti kha tatte a rak khan thlacamnak si ko. Cucu thlacamnak si ko. Dawtmi hna nihin ah hin ka ngaithiam kho lo kan rak timi thla kan cam lo caah a si. A ruang cu kan minung sinak nih cun mi hi a ngaithiam kho bak lo cu. Hi kan taksa nih mi ngaihthiam a duh bak lo cu. Hi kan taksa sinak nih cun mi hi a ngaithiam duh bak lo cu. Mah caah cun kan taksa sinak kha a zor chinchin i kan chungah Khrih kha dawtmi hna a nun chinchin a si ahcun cu thawng cun mi a ngaithiam khotu kha kan si kho ti kha tuzan ah Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzan a rak rami vialte hna a biapi tuk. Ni nih hin kan i ngaihthiam khawh lomi te hna hi a taktak ahcun mu mi ka ngaithiam kho lo na ti ah khan cun khi phun dang ruah lo in cun ti na taksa sinak a ṭhawng tuk rih. Na taksa sinak kha a thih bak hau. Vai mu. A caan ah cu mu pastor nu nih thla a kan camter mi hin a ka chim la le ti nan khuaruah zong har la nikhat cu meeting a kan auh cu mu meeting a kan auh i hitin thla kan cam hna la ti bak si ko zeitin dah thla kan cam hna la tiah ka ti a ti mi cu van van ka sister Meng hitin thla na cam la ti ca Meng tial Jesuh Khrih min chuak tiah na ti la ka ti ko cu Kha kan dihlak tin cim cam hna usih kan ti. Ca meng tial Jesuh Khrih min chuak na ti la te. Sia vel kha vel lian Jesuh Khrih min chuak na ti la te. Amah zong kha ei ti ve ko chong suk chon ti si Jesuh Khrih min in chuak mu ti kha kan cam hna la te si minute 10 chung kan cam hna la te. A telephone bak khan minute 10 si ti keimah tinak hi a nun peng ahcun Jesuh a nung kho la lo a kan ti. Kanmah hi kan nun peng ahcun cameng a nun peng cu Jesuh a nung kho la lo ti. Jesuh Khrih na chungah a nun khawh nakhnga ding cun cameng ṭial hi a thih bak hau ti. Cucaah Paul nih Galati dal hnih chungah kei cu Khrih he a vailamtahnak ah thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka chungah mi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i nunnak a pemi Pathian Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawng ka nung tiah a ti kha mu. Mah caah te keimah ka nun ahcun Khrih a nung kho lai lo te. Nangmah na nun ahcun cameng a nun ahcun Jesuh a nung lai lo. Cucaah cun a thih hau ti. Mah ruang hin hi cameng hi a chuah bak hau ti. A um lo bak hau ti mu. Khrih a nun khawh nak hnga ding ahcun mah ca kha a voi khat a kan cam bal lomi si cu. Mah ti cun ka ngakchia lo zong ahohmanh nih mah bantuk thlacam cu an ka cawnpiak balmi zong si lo i keimah te zong mah ti thlacam cu ka theih balmi ka cam ka cu ka nih ka chuak ni hlah a ka ti. Cameng ṭial ka van ti ka ka nih chok tuk cu cameng ṭial Jesuh Khrih min cu ka van ti ka ni le ni hlah thlacam lio si i biatak cameng ṭial a nun peng ah cu Khrih a nung kho lai lo a ka ti. Dawtmi hna, zeiruang dah mi kan ngaihthiam khawh lo? Kan taksa sinak a ṭhawng tuk rih caah a si. Kan taksa sinak a ṭhawng tuk, keimah tinak a ngan tuk rih. Keimah tinak a ngan tuk rih caah khan ka ngaithiam ti hmanh dawh kan nupi le sinah kan ti khawh lo hi aw. Keimah tinak a ṭhawn tuk caah dawh kan vale sin hmanh ah khin ka ngaithiam kan ti khawh lo cu. Kan fale sin zongah fale lila zong kan nu le kan pa sin zongah ka ngaithiam timi chim te hmanh hi dawh kan i harh tuk cu. A har lo cu. Ka ngaithiam ti chim hi a har lo cu. Zeiruang dah ka ngaithiam timi chim hi kan i harh tuk cu? Keimah timi a ṭhawn tuk caah a si ko cu. Zeiruangah thinlung dihlak in ka ngaithiam timi cu dawtmi hna tangdornak thinlung lawnglawng chim khawhmi si cu. Atu ah hin kan palh ti kan theih ko cu. Ah mi hi ka va theih lo ka tuahmi cu ka palh bak ko kan ti nain ka ngaithiam ti cu chim kan i harh bak. Ah hi ka nupi theih lo ka tuahmi hi ka palh bak ti kan i theih ko cu nain kan nupi le sin i ka ngaithiam ti chim kha cu kan i harh taktak. Cucu a ruang keimah timi kha a nun tuk rih caah a si. Ka palh ti kan duh bak lomi cu keimah tinak a ṭhawn tuk caah a si ko cu. Namu dawtmi na sorry timi hi a ṭhawng tuk. Ka ngaithiam timi a ṭhawng tuk. Buainak hmanh khi ka ngaithiam timi nih khin a tawlrel khawh. Kan i palhmi hmanh khi ka ngaithiam timi nih khi mi thinlung a damter khawh. Atu ah khin thlacamnak tlang zong khin ti a caan cu kan derthawmnak tete a tam tuk ve kanmah nupa zong ti kan tlamtlin lonak a tam tuk ve i mah bantuk kan i palh caan tete ah khin sorry pastor rak kan ngaithiam law hmailei cu a ṭha deuh in kan i zuam ko lai rak kan ngaithiam ko ka ti ah khin cun a ka nih a van ka sikmi bak khi ka ngaithiam ko ka van ti ah khin cun ka kiang te khi it's okay a ka ti ṭhan. Ka chim duhmi cu mi thinlung a linsa mi hmanh khi ka palh e ka ngaithiam timi bia nih khin thil a buaibai mi hmanh khi a tawlrel khawh e ti kha chim ka duh. Cucaah cun ka palh ka ngaithiam timi chim zong khi i nautat hna hlah usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duh mi hna cu si. Dawtmi hna a ṭhawng tuk. Cu bia ka khat te nih cun thil a buaimi hmanh khi a tawlrel khawh i ai ṭhen dingmi hmanh khi a remh ṭhan khawh. Cucaah cun ka palh keimah palh a si ka ngaithiam ko timi chim cu i harh hna hlah usih. Nei harh rih si ahcun na taksa sinak a ṭhawn tuk rih caah thla na cam deuh hau rih. Dawtmi hna, ahohmanh kan si ah mi pakhat he nan i kom tuk i thil pakhat i hmuh thiam lo ruangah lungfahnak ruang nan i ṭhen. Remnak nan ser ta lo. Nan i ṭhen i midang he nei pehtlaihnak zongah khin na buai ṭhiamṭhiam la kan chimh. A ruang nangmah kha na thinlung a dam ti lo cu. Na thinlung a dam lomi pin khan midang na pehtlaih hna caah khan mah zong buainak um ṭhiamṭhiam la ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun atu ah hin minung tampi cu mi pakhat he kan i pehtlaihnak ṭha lo i kan kaltak hna chawnh zong kan duh ti hna lo mu chawnh zong kan duh ti hna lo kan i pehtlai duh bak ti lo i hawi thar ti ko ning mu anmah hi pehtlaihnak kan nei i maka zong ah khin kan chim hma hmanh la buainak cu a um ṭhiamṭhiam la a ruang cu a dam lomi thinlung he midang kha na va pehtlaih ṭhiamṭhiam hna caah khan na dam hlei la lo kha pehtlaihnak zong a dammi pehtlaihnak a si kho ṭhiam hlei la lo cucaah cun mi pakhat he pehtlaihnak nan ngeih i pakhat khat i hmuh thiam lonak um zongah a rianrannak in tawlrel colh ko u ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. E, nu le va zong hi ti dawtmi hna ai duh tuk i ai ummi zong hi i hmuh thiam lo caan um ko. Duh tuk i ai ummi zong hi i hmuh thiam lo caan um ko. Nu le pa nih fonhmi zong hi i hmuh thiam lo caan um ko i Bawipa nih fonhmi zong ah hin i hmuh thiam lonak caan hi um ko. Tahchunhnak keimah le sia vel zong i ka nak in kum li ngakchia si i ani le bang cu khi a rak i duh balmi kan si bak lo mu. A rak i duh bal lomi kan si. Bawipa nih a kan fonh ruangah khan ai ṭhi ummi kha kan si. Kan van i ṭhi um i Bawipa nih a kan fonh bakmi kan si ti khi kan i hngalh ve. Kan van um ṭi i kei Laitlang ah ṭhangmi ka si. Anih US ah ṭhangmi si tikah khan kan ruahnak kha ai lo lomi tam tuk cang. Kei nih thil hme te ka ruahmi hna kha anih nih thil nganpi rak ruah. Tahchunhnak ah kei nih thil nganpi ka rak ruahmi hna kha anih ca thil hme tuk khi rak si. Mah tiah khan a caan ah cun ti van i hmuh thiam lonak te khi um tawn ko. Asinain mah kha zeiti hmanh ah khi ni kan tlakter bal lo. Ni kan tlakter bal lo. Bia kan i ruah zungzal. Kha bantuk i hmuh thiam lonak kan neih cun zungkhan ah khan kan pahnih tein bia kan i ruah i mah hnu ah cun kan i ngaithiam veve, ngaihthiam kan i hal veve i mah hnu ah cun khi kan ṭha ṭhan peng. Zeitik hmanh ah khi ni kan tlakter bal lo. I hmuh thiam lonak cu nan nei maw? Nei bak. I hmuh thiam lonak cu nan nei maw? Nei bak. Sinain kan i hmuh thiam lonak kha khi ni kan tlakter bal lo. A rianrannak in Bawipa sin tu khan thlacamnak bawmh kan hal peng ti kha nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun nu le va zong i hmuh thiam lonak caan nan nei la dawtmi hna. Mah bantuk caan zong ah khan zaangfahnak tein pakhat le pakhat kha ti bia i ruah u, ngaihthiam pakhat le pakhat i hal u law, i ngaithiam law, remnak ser ṭhan u ti kha tuzaan ah hin Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Ka Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khatnak van kau ta usih. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khatnak Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah. Ka hin Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah ti mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah ti. Cucaah dawtmi hna vawlei a si caah hin na lung an fahtertu cu a ra hrimhrim ko lai, hrial khawh si lo. Vawlei cungah hin ti na kong an ceihtu zong an um ko lai, cucu hrial khawh si lo. Nangmah an duh lotu zong an um ko lai, cucu vawlei a si caah hrial khawh si lo. Minung thinlung cu kan va uk kho lo cu mu. Cucaah cun hrial khawh a si lo, an um ko lai sinain ti a biapimi tu cu mah bantuk na lung an fahtertu a rat tikah khan a rianrannak tu in tawlrel colh, phisin colh, Bawipa sin ah ratpi colh. Cucaah timhcia tein kan um a hau. Cucaah Efesa dal ruk van kau hmanh usih. Efesa dal ruk caang 11nak. Efesa dal ruk caang 11nak ka rel lai. Efesa dal ruk caang 11nak khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u ti. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u ti. Kan Efesa dal ruk caang 11nak kan fialmi cu Pathian ralthuam vialte kha i hruk u ti. A ruang cu dawtmi hna vawlei si caah hin ti nangmah na lung an fahtertu thil vawlei si caah an ra bak ko lai. Cucaah kanmah kha timhcia tein kan um a hau. Dohtu kan tong lai sanain mah a kan doh tik zongah kan ti kan thinlung ah luhter lo kha a biapi tuk. Dawtmi hna kan thinlung ah luhter lo hi a biapi tuk. Mi nih an i ti zongah khan mu na hna nih a theih lai nain na thinlung ah luhter bak hlah ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na thinlung ah na luhter ahcun na thinlung kha lungfahnak in hmunhma na pek cang caah khan na lung a fah cang hnu ahcun mu thla zong na cam kho ti lai lo. Tuchun zongah kan naunu te kei lawm tuk thla a ka camtermi cu mi pakhat nih e a ka timi bia ruang ah ka lungfah tu siam ah thla ka cam kho ti lo e, cucaah cun thlacam ka bawm ti zong khan nihin ni ah thlacam piakmi ah khan ka van donmi te si. Ka van donmi te cu mi pakhat nih a ka timi ruangah khin ka lungfak tu atu thla ka cam kho ti lo ti ka chim duhmi cu dawtmi hna Pathian ralthuam vialte kha tling tein i hruk u ti chim duhmi cu vawlei si caah khin mu an titu an um ko lai mu. Tahchunnak ah khin ningcang lo in sual an phawtu zong an um ko lai cu vawlei si caah mu na hrial kho lo dawtmi hna kha bantuk na duh lo cun tuan deuh tu vancung na kai hau. Kha bantuk mi thangchiat zong kan duh bak lo mu bantuk kha cu vai tuan deuh ah kai hau ko. Vawlei si caah khan mah bantuk kha cu khi hrial khawh si lo dawh mi hna a kan dawt tuk ko rua timi zong hi mu i zumh hi ol tuk i. vawlei si a um ding si ko. Nain khakha nan hngalh dingmi cu mu mah khakha an khi na kong a ningcang loin mi sinah an thangchiattu zong khi a taktak cu amah si lo cu amah nu amah pa si lo cu amah minu hnu le ah khin Satan nih rianṭuan caah si ko cu. Cucaah amah nu kha kan huat ding si lo ee. A taktak cu mah minu kha Bawipa he ai ton tikah cun aw nangmah bawmtu hmanh dawh si te lai cu. Nihin ni ah na thang an chiattu hmanh hi a nun ah ai thlen ve tikah cu mu nangmah an bawmtu hmanh ah hin ai thleng khomi dawk ko si. Cucaah cu mi pakhat nih na na sining lo ning an ti zongah khin amah khi hua bak hlah a ruang cu amah a si lo ti va hngalh. Amah hnu lei in rian a ṭuantu cu Satan a si timi kha kan philh lo dingmi kha a biapi tuk. Mah caah atu ah Efesa dal ruk ka relmi ah khan Paul nih fiang tein a chim. A timi ka van duh tukmi cu zeicahtiah ti kan dohmi cu minung kha si loin ti zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si ti kannih kan dohmi cu minung kha si lo ti. Cucaah cun dawtmi hna mi pakhat nih khin an i huat zongah anmah an si lo ti va hngalh. Aw amah hnulei ah hin Satan nih pei rianṭuan ko hi cucaah cun thla tu pei ka campiak hauh hi ti kha hngal hna usih. Thla ka campiak a hau ti tu kha hngal hna usih law cucaah cun pei zeitin ti nan ra kha va daw hna u law an huatu kha thla va campiak hna u. Thla campiak law pei dawtmi hna khamhnak a co lai i a nunnak ai thlen ve lai cu. Kha a biapi tuk. Pathian ralthuam vialte kha i hruk u tiah ti. Cucaah dawtmi hna minung tampi nih bia an ka halmi cu siamah mingku an ka ti. Kan lung a kan fahtermi nih khin an ti. Ngaihthiam a kan hal lo ahcun zeitindah kan ngaihthiam khawh hna lai timi hi biahalnak ka ton lengmang mi si. Uh, ngaihthiam hmanh a ka hal lo ahcun zeitindah ka ngaihthiam khawh lai tiah an ka ti. Dawtmi hna a taktak la ngaingai ti ahcun ngaihthiamnak timi cu anmah nih a kan hal ruang khin pek dingmi si lo. Kan cung i a palhmi nih khin a na cungah hin ka palh tuk rak ka ngaithiam tiah a kan ti ruangah khin ngaihthiamnak a pe dingmi kan si lo. Khrih nih a kan fial ruang tu ah hin ngaihthiamnak a pe dingmi kan si. Hallelujah. Mi nih ngaihthiam an i hal ruangah a pe dingmi si loin Khrih nih an fial ruangah ngaihthiamnak a tuah dingmi na si kha kha a biapi taktakmi si a biapi taktakmi si. Biahalnak ka ton lengmang ngaihthiam an ka hal lo cun zeitindah ka ngaihthiam khawh lai ka ti. Aw ngaihthiamnak timi cu an kan hal tik lawng ma pek dingmi a si si hlah e si hlah e Khrih nih an kan fial ruang tu ah a pe dingmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nikhat cu pastor nu nih khan ni 14 chung nanmah duhmi thawngṭha nan chim kho lo ti. Ni 14 chung khi thlacamnak tlang rianṭuanmi vialte khi nanmah duhmi Bible verse khi atu thawngṭha kan chim ti khan kanmah nih khin hihi ka chim la timi te khi study kan tuah ve cu mu. Maka zarh hnih chung cu nan chim kho lo ti. Zarh hnih chung cu nanmah duhmi thawngṭha nan chim kho lo. Thla ka cam lai i Bible kan pek cio hna lai i maka Bible kha nan chim cio lai ti si. Thla cu a cam i Bible cu a kan pek cio i mah ahcun zeidah si rih ti cu maka chim tiang kha cu pei khi ai ning deuh rih. Mah kha Bible kan pekmi hna kha nan chim lai i tahchun minister kha pasarih kan si hnga ta ko. Keimah ka chim ahcun paruk nih khan ka chimmi kha ṭha tein an ka ngaihpiak lai. Ṭha tein no an lak lai i ka chimmi kha ai palh ma palh lo. Pathian bia ning ka chim ma chim lo timi kha feedback kan i pe hna la ti si zarh hnih chung a kan pek cio i thawngṭha cu kan van i tim cio i kanmah le kan si khawh tawk cun kan van chim cio i kei khan na thok la a ka ti. Zing ka si caah khan ka rak thok a zungzal i lawm u timi in khan ka chim i ka chim i a ngei i tette pakhat ka khan i thlacamnak tlang hi room a ṭha mi kan um zong i lawmh ding a ṭha lomi kan um zong i lawmh ding ti i ka chimmi kha mah ka zawn tiah khan na remh lai a ka ti. Hmailei cu na remh lai a ka ti. Makha biafang kha na hmang ti la lo a ka ti ya ka ti le prayer how ah hin khan vialte ni khat dih a ka ti. A ṭha deuh le ṭha deuh lo um lo a ka ti. Le kei nih cu ka duh ve lo le mu minung hi dawp men ha chimhhrin hi kan rak duh bak lo. Cawnpiak hi kan rak duh bak lo. A ka cawnpiakmi bak cu yes pastor thank you na ka cawnpiak ca kai lawm tuk hei ti ko dingmi khi a um reng ko cu te ka ti. Pastor restroom a ummi khan le restroom a um lomi khan kha ka danmi si tiah ka sim piak ciammam le a ka ti kan chimmi kha ngai ko a ka ti. Kha ka hmai te cu a van panh pah lo. A nu ah khin ka ruah ṭhan le anih nih a hmuh ning ah cun tihin si. Bawipa he cun khoika paoh hi a ṭha ko ti kha a chim duhmi khi si. Khan kan hawipa pakhat ka van chim ve ṭhan. A van chim ve ṭhan i kan van i tong ṭhan hna i feedback cu van i pek ṭhan si pastor nu nih. Nang tuzing tuzan thawngṭha kha zeitindah nei co na cohlan ning si zeidah thazaang na ngah ti pakhat cio bak a van kan hal cu aw ma kha nan lih chim hlah u ti si na ngah lo cun ka ngah lo na ti la ti ka si kan hawipa nih cu hitin a kan zoh ko hi zeitin dah ka hawile nih an chim ve hnga ti ka a kan zoh i kan hawipa pakhat tuzing a chim hi pakhat me ka lung piang lo a ti kan hawipa amai ka amai ka tla dih ve oh thlarau ah kan rak no tuk ning ti kha bak ah khan kai fiang minung hi hneksak kan rak hau hneksak lo cu kan chunglei zia hi a lang kho bak lo sui hmanh khi sui a si hnga ding cun hneksak a sau i hneksak a sau hneksak a hau i sui nak in a sunglawi deuhmi kan zumhnak cu hneksak a rak hau bak mah bak ah mihit ceu hi ma ka si timi kai hngal mah a kan hneksak bak ah khin ti kan khi a kan zoh hin e vai rianṭuan ṭimi hi hi maw an si ko ti hi a kan hngalh dih ko lai mah te na kan a ruang cu a kan cawnpiak ho hmanh ani mi kan um lo caw kan hmai te cu a tla dih cio tuzing ka a chimmi pakhat ma kai fiang lo te kan hawipa nih te pastor nu nih a chimmi ka pakhat man sullam nei lo ti a van ti ve a sik a sik i kan hawipa nih duh ve lo keimah phun bak khan duh ve lo mah lio kan kan lo pah ngot a duh ve lo i ka chim ko hi ti bak kha si pastor nu nih na chim le chim lo kha si lo na chim i a hmaan lo ti si a tlawmpal te kha kan nih cu an holh si ca khan kan thei kho ti lo an van i ti le anmah holh khan kan thei kho ti lo i pastor nu zong kha a hmai panh lo ngai kan nih cu holh kan theih ti lo ti khan mah khan okay nan room ah va kal uh kan ti tlawmpal ah khan mah a cawnpiakmi ka hawipa cu ka ti kan hawipa cu minister pa cu rak ra i sister Meng a ka ti te tu nih khan pastor nu ka bia ka el tuk i kai nuam lo ti mu bia ka el tuk kai nuam lo i ngaihthiam ka va hal la ka ti rak ka zu la ka ti ka ngaithiam ka ti lai zei ruang dah mah tlun ka pastor kha bia ka el khi thiang thlarau ai lawm lo ngaihthiam ka hal la rak ka zul la ka ti le eh ka ti la ka va zul ka va kal i mah cun vai amak ngai mah bia kan i ruah lo cu pastor nu ka a mithmai a panh lo ngai mu a thin hang tuk mi khi lo i kan va kal ah cun cu bawi cung khin rak ṭhu i a rak i nuam ngai ko le eh Ziah atu ah le pastor nu ai nuam ngai ko i ta mai panh tu ko i ta ka lung chung cu mi ngaihthiam hal man aw maw ai lawm tu ko ca ka te kan man ka le thu thu a kan ti le khi panh hlau tuk hin a van kan chawnh mah khan ka hawipa minister pa cu pastor nu a ṭhutnak te khan a khup ai bil colh Pastor nu ka ṭhu kei kha ṭhut dan kei lak le ka dawh le ka ṭhu ve i kan hawipa te tu ka cu pastor nu hmai te khan a khup te ai bil i a khup te kha ai tlaih a khup ai bil i pastor nu khup pahnih te kha ai tlaih i rak ka ngaithiam law tuzing ah na bia kan elmi te kha rak ka ngaithiam law tiah te pastor nu lehmi cu kan ngaihthiam diam cang ti kan ngaihthiam diam cang e Bawipa thluachuah an pe seh ti ai lawm tuk i zeiruang zeitindah na ka ngaihthiam a hal hmanh kan hal rih lomi cu zeitindah na rak ka ngaihthiam a ti pastor nu nih a lehmi cu na ka lehmi bia kha na thei ko lo maw tiah ti Ah, mah bia na chimmi nih khan fakpi ka thinlung kha ke a sawh ve ko rua mu lih lo te cun ka rak ra i Bawipa hmai ka rak kawl te ka rak ṭum bak khan Bawipa sinah ka chuahpi te mah kan meeting i thil a cangmi vialte kha Bawipa sinah ka rak chuahpi Bawipa na ka hngalh na ka hmuh kei cu kum 70 ring lo ka si cang i zeitik ah na sin ka rat lai ka hngalh lo caah hin a ṭha bik keimah nakin nangmah nih mu na hman deuhmi si hna seh ti ka duh ruangah hin hi tluk in ka cawnpiakmi hna hi ka cawnpiak tik hna hi bantukin khi lehnak ka ton tikah hin ee zeitindah ka tuah lai tiah thla ka cam lio ah Bawipa nih ka lehmi cu na lungsau ko ngaithiam ko ti kha Bawipa nih a ka ti ti na lungsau ko amah cungah hin na lungsau ko ngaithiam ko a ka ti caah khan Bawipa nih a ka fial caah kan ngaihthiam cang a ti kan hawipa zong cu ai lawm tuk i mah khan kan khan ah khan cun ah brother kha vai an ngaihthiam cang kha nei lawm maw ti kai lawm bak a ti le a khan ah kan hei kal ve ka khan ah ka hei kal ve ka chim duhmi cu dawt hna zei ruang dah mi hi kan ngaihthiam hna awk a si an kan hal ruangah si loin Khrih nih nawl a kan pek caah le a kan fial caah hin ngaihthiamnak hi kan tuah dingmi a si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna kan ti tawnmi cu aw hi tluk fak in a ka timi hi maw ka ngaihthiam lengmang ko lai kan ti aw hi ti ka ti tik ai mu mah an titu hna khi an hmaan ka tinak bak si lo hi mu atu khin thawngṭha khi zaangfahnak tein khin khat lei kam lawng in na kan ngaihpiak lai lo kap hnih in khin na kan ngaihpiak lai i atu ah khin kan hngalh dingmi cu a tuah ngaihthiamnak kong ka chim tikah khin ti mah na cung i a palhmi hna khi khi zei kan ti lai ka ṭanh hna si lo mu mah an palhmi khi an palh lo ka tinak si bak lo hi aw minung cu kan tuhmi cu ti ahohmanh kan si ah Bawipa hmai ah kan i ngaichih lo ahcun kan zun te ko lai cu cucaah cun Pathian nih ti ko cu phawhlam cu keimah rian si ti cu Phawhlam cu keimah rian a si ti ko caah khan nangmah le keimah nih khin va lehrulh khi a hau lo ti khi ka chim duhmi si. Nangmah le keimah nih khin va lehrulh a hau lo. Pathian nih lehrulh cu keimah rian a si a ti ko caah hin ni nih na cungah a palhmi cu amah le Bawipa kha si ve te ko lai. Amah le Bawipa ah khan remnak cu a ser hrimhrim hau ve te ko lai. Ai ngaichih hrimhrim hau ve te ko lai. Ai ngaichih amah nih khan Bawipa remnak cu ser ve hau te ko lai. Makhat tiang kha kanmah nih khin khi he tiah khin ti va lehrulh kha kan rian si lo ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun na cung i a palhmi ngaithiam hna kan ti tikah khin mah minu kha ka ṭanh si lo i a palhmi kha na cung i a tuahmi kha a hmaan ko ka ti duhnak si loin mah kha cu amah le Bawipa kar kha a va si ve te ko lai ee. Nangmah na rian cu lehrulh kha si loin ngaihthiam kha Khrih nih a kan ngaihthiam bantukin ngaihthiam kha kan tuah a herhmi cu a si ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna tuzan ah hin na lung a fak maw? Na thinlung ah hin tuzan rak rami hna tuzan ah hin lungfahnak nei tlaih rih maw? Na va cungah maw, na nupi cungah maw, na innchungkhar na unau cungah maw na rianṭuanṭi hawikom cungah maw silo mi pakhat khat cungah maw lungfahnak nei tlaih rih maw ngaihthiam lonak nei tlaih rih maw dawtmi hna lungfahnak in luat ding hi tuzan ah Bawipa nih a kan duh piak a ruang cu kan luat lo ahcun kan thlacamnak Bawipa nih a kan let lai lo na thinlung a luat lo ahcun Bawipa nih kan thlacamnak hmanh hi a kan theihpiak lai lo. Zei ruangah Salm 66 kau ta hna usih. Zei ruangah dah lungfahnak na thlah lo i ngaihthiam lonak na thlah lo ahcun na thlacamnak hmanh kha Bawipa nih an let lai lo tiah ka ti si ahcun Cathiang ah kan hmuhmi cu Salm dal 60 le dal 6 cang 18. Salm dal 60 le dal 6 cang 18. Ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak cu a rak ka ngeihpiak hnga lo. David siangpahrang pa ṭhiamṭhiam nih ka thinlung chungah hin sualnak ka thuhmi a um ahcun thla ka cam zong Bawipa nih a ka ngeihpiak hnga lo te. Ka thinlung chungah hin huatnak ka chiah sual ahcun ka thlacamnak hi Bawipa nih a ka ngeihpiak hnga lo. Ka thinlung chungah hin lungfahnak a um sual ahcun ka thlacamnak hi Bawipa nih a ka ngeihpiak hnga lo. Hi ka thinlung chungah hin mi remlonak ka chiah ahcun ka thlacamnak hi a ka ngeihpiak hnga lo ti kha chim duhmi cu si. Ka thinlung chungah sualnak cu rak thup ning lu cu ka thlacamnak hi a ka ngeihpiak hnga lo ti. Dawtmi hna, ahohmanh kan si ah Bawipa sin in thlacam lehnak hmuh a duhmi lawng te kan si dih lai. Tuzan rak rami vialte hi thlacam leh Bawipa sin thlacam leh a duhmi lawng te kan si lai. Cucaah cun pei thla kan cam cu si lo maw? Thlacam leh kan duh ca pei Bawipa sin ah thla kan cam cu. Cucaah cun tuzan rak rami vialte Bawipa sin thlacamnak leh hmuh a duhmi lawng te kan si ko lai. A pakhatnak ah dawtmi hna, na thinlung chungah lungfahnak a um buin cun thla na cam tikah Bawipa nih an lat lai lo. Na thinlung chungah huatnak na thuh buin cun mi remlonak ngaihthiam lonak na thuh buin cun na thlacamnak kha Bawipa nih An let lai lo. Cucaah dawtmi hna, a fiang tuk ko cu Bawipa Jesuh cawnpiaknak ṭhiamṭhiam Mark dal 11 van kau hmanh usih law. Makka Makka dal 11 Makka thawngṭha dal 11 Caang 20 le caang li in ka rel lai. Marka thawngṭha dal 11 caang 20 le caang li in ka rel lai. Cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Ka ka zawn hin zeidah kan hmuh cun ti hihi Bawipa Jesuh cawnpiaknak si i thlacam in nan dir tikah ti oh atu cu thla ka cam cang la Bawipa sinah biatak tein thla ka cam cang lai na ti bak ahcun ti a pakhatnak na tuah dingmi um ti thla ka cam cang la na ti ahcun na tuah dingmi pakhat um cucu an cung i thinhunnak na ngeihmi paoh kha ngaithiam hna ti. Chim duhmi cu Bawipa sinah thla ka cam cang la na ti ahcun na thinlung chungah hin huatnak a um lo bak hau. Rem lomi an um lo bak a hau. Ngaihthiam lonak kha a um lo bak a hau. Dawtmi na Pathian le nangmah karah dawnkhantu bik cu sualnak si ko cu. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih thlacam in nan dir tikah ti an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u ti. Mah Baibal ka rel ah hin ti aw thla ka cam cang la kan ti ahcun kan tuah dingmi hi a biapi tuk. Zei ruangah Pathian cu thinlung a zohtu si cu. Pathian cu na hmurka si lo na thinlung a zohtu si cu. Zeitluk na hmurka in thlacam na thiammi kha Bawipa caah cun a si lo cu. Na thinlung kha si cu. Mah caah cun Bawipa sinah thla ka cam cang la na ti ahcun na thinlung ah hin huatnak a um lo bak a hau. Mi ngaihthiam lomi kha an um lo bak a hau. Mi rem lomi kha na ngeih lo bak a hau ti kha pakhatnak ah sawm kan duh hna. Ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancungmi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Mah caah dawtmi hna zaangfah kan nawl ko hna. Bawipa he cun a si kho lomi um lo. Tuzan ah lungfahnak nai tlaih ahcun thlacam. Thlacam law Bawipa nih cu an bawmh lai i Bawipa nih cu an luatter khawh ko ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cu lawng si lo Mathai dal nga kha van kau rih hmanh usih. Mathai thawngṭha dal nga caang 20 le caang thum. Mathai thawngṭha dal nga caang 20 le caang thum. Cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnu ah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe ti. Ka hin a timi cu cucaah Pathian sinah na laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun ti biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang va kal na unau he khan remnak va tuah. Cu hnu ah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe ti bak si. Khuaruahhar taktak si. Tuzan teh hi ka na rak rat hlan ah hin na ngaihthiam dingmi minung an um maw? Tuzan ah hi ka Bawipa thangṭhat dingin na rak rat hlan ah hin mi pakhat khat na ngaihthiam dingmi an um maw? A luan ciami caan ah mahi Pathian bia te hi keimah nunnak ti a cangmi pakhat te tette ka van khan lai i Maryland kan rak um lio khin si i mino khi zan in thlacam zan khuadei thlacamnak hi kan rak ngei tawn. Mah khan kei le ka naute khi kan it ṭi. Kan it ṭi i kan mah voi dang ahcun zan khi kan kal ṭi tawn i ti nu le nu kan ti cu caan ahcun van i hmuh thiam lonak te le bia i elnak te kha a um i mah kha kha zan khan niruk ni zan si niruk ni zan puk hi zan khuadeng thlacam in caan kan hmang tawn. Mah kha kan upa pakhat kan ṭapa pakhat nih khin ka van in lak hna la rak i ti mu tiah kan ti le e kan ti le kan unau cu kan i khot le kan i tim le mah cu kai fiang ti lo a sau ve cang ca mu thil nganpi zong khi si lo thil hmete khi si ko cu mah cu he te kan i el ko cu mah cu thlacam kan lai bak ahcun aw biakinn i zan khuadei thlacam kan lai bak ahcun kan i el kan i el kan aw van hrang van hrang ei mah ahcun kan i si ko kan i si i a thinhang i ka ra la lo a ti u mah thlacam zong khan ka ra la lo ti kei na duh le ra hlah nangmah ca te si ko ka ti na duh le ra hlah nangmah ca te si kei cu ka kal ko la ka ti mah kha kan i si mah cun ka thinhan bu in khan Bible kha kai lak le ka bek ah ka chiah le mah kha a rak kan la tu ci inn hmai kha motor kha a dir cang ka phan cang tiah khan a van kan ti i mah khan ka ra la lo kei cu a ti na duh le rak um ra hlah ka ti mah khan ka chuah tak i ka ṭhu ka ṭhu i mah ahcun ka chawn lo ka thin khan ve cang caah khan motor a ka la tu zong cu kan i lawm tuk e na rak kan don le ti zong khi ka ti lo ka ṭhu ah khan zia umeng zeitindah a si e a ka ti oh ka nau he kan i hmu thiam lo kan i si tiah ka ti la aw ya vai ra duh lo maw a ka ti a duh lo ra duh hlah seh nangmah lawng kal ko si ka ti kan kal i bia zong khi kan i ruah kho lo kei ka thin khi a va hang e biakinn khi kan kal i biakinn khi kan luh kan lut deng cang exit kan chawh i kan lut deng cang mah cu mah Bible bak hi ka thinlung ah khin a rak ra ko cu atui mathai del nga ka rel mi hi ka thinlung chung ah khin a rak ra ko cu Pathian sin na laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zelh tikah na unau pakhat khat na cungah thinhun a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmai ah na laksawng cu chia ta law khulrang va kal law na unau hi remnak va tuah cu hnu ah ra ṭhan law Pathian sin na laksawng va pe timi khi Pathian bia cu ka thinlung khin a rak ra ko biakinn kan phak lai nak ah mi nih panga lawng khi ai duh cang mah cun motor a ka mawngh piaktu khi anih khi a kan dawh ngaimi si i thil khi a kan theihthiam ngai i ah zaangfahnak te inn ah na ka kirpi ṭhan kho maw ka ti minute panga lawng ai duh cang a ka ti biakinn kan phak nak lai hin minute panga lawng ai duh cang a ka ti ah kir ka duh ko ka ti thla ka cam kho la lo ka ti zan khuadei thlacam ding si thla ka cam kho la lo zaangfahnak ten ka kirpi ko ka ti chim duhmi cu dawtmi hna mu hiti ka ti tikah mu ke ramdang te hna ah khi nan i sikmi khi ramdang te hna si tu ahcun keimah bantuk cu va kir khawh awk cu si lo lo mu ka bantuk kha cu mu telephone chung maw asi lo zong ati cakuat te maw asi lo le ti amah kha pehtlaih awk na tahcun na chawnh zong a tlaih duh lo ah khan cu Bawipa sin tu ah khan ngaihthiam hal tu kha va si le ti atu cu inn le biakinn khi cu minute 30 lawng a si ko cu mu mah cu biakinn zan khuadei thlacam zong kha ka va tlai tukmi kha a si lo caah khan a kir ka duh ko tiah ka ti na duh le kan kirpi ko la ziah thil man na philh a ka ti dawr um ko cu kan cawk ko la tiah rak ka kirpi ko tiah ka ti le e a ti le ma cu lungtho takin a ka kirpi cu ka lung chung in thla ka cam cang Bawipa rak ka ngaithiam zei ruang dah ka nau kha ma ta khan ka ti rak ka ngaithiam tiah ka ti ka nau zong nih Bawipa a ka ngaihthiam nak hnga thinlung chung ah nangmah nih rian ṭuan ko ka ti mah kan motor chung cun thla ka cam inn phak tiang cu thla ka cam i inn chungah ka van lut cu amak tuk ning cu thla ka cam mi te kha Bawipa nih a ka leh i ti ka nau thinlung mah tluk a thinhang mi cu a rak dam ve ko hi le ka van lut le keimah hmanh nih kan van chawnh hmasa lo khin ya thla nan cam la lo maw a ka ti le thla nan cam la lo maw ka ti le thla kan cam ko la ma kha bia kan i el mi kha ka lung ṭha lo i rak ka ngaithiam tiah ka ti mah nih a ka ti mi cu a kan ngaihthiam tiah a ka ti si le rak ra ve tiah ka ti le eh ti le amah zong cu a van i tim i ma cun kan unau te cun biakinn ah cu kan kal i mah zan ah cun ka nau cu Thiang Thlarau nih fak pin a nunnak ah khin khuaruahhar khin luatnak khi a rak pek mah zan ah cun keimah zong lawmhnak hin ka rak khat cucaah cun ka dawtmi hna nihin ah hin zeitluk in dah ngaihthiamnak a ṭhawn timi kha tuzan hin tette ka khan i cu ngaihthiamnak nih cun thluachuahnak zong a ratpi i cu ngaihthiamnak nih cun damnak zong a ratpi ti kha luatnak nganpi a chuahter ti hi tuzan zong nan sinah tette khan kan duhmi hna cu si nihin ni ah hin ti Bawipa nih thluachuah pek a kan duh tuk a fale hna hi Bawipa nih luatnak pek a kan duh damnak pek a kan duh i ti thluachuahnak le damnak le teinak nih hin a rak kan kawl. Hitihin ka van chim ahcun ti nangmah hi thluachuahnak nih a rak in kawl, damnak nih a rak in kawl, teinak nih a rak in kawl. Nain thong ah na rak tla ai. Damnak nih a rak in kawl, thluachuah nih a rak in kawl, teinak nih a rak in kawl len ko nain nang cu thong ah na rak tla diam i lungfahnak thong ah na rak tla. Ngaihthiam khawh lonak thong ah na rak tla kha. Zei ruangah ka hmaan na ti peng. Annih an palh na ti lengmang. Keimah ka ding a palhmi cu anmah na ti lengmang caah khan nangmah le nangmah kha a dingmi dirhmun ah nei chia peng caah khan mi na ngaithiam kho bak lo. Nangmah le nangmah kha a palhmi dirhmun khi nei chia bal ve lo cu. Nain Rom dal thum chungah timi cu minung hi ahohmanh a dingmi an um lo ti. Cucaah Pathian sunparnak cu kan bau ti cio ko ti. Cucaah cun amah minu amah mipa cung i na rak palh lo hmanh ah kaa khat khat ah na palhnak um ko. Mah minu mah mipa cung i na sual lo hmanh ah kaa khat khat ah khin na sualnak rak um ko. Cucaah cun minung hi ahohmanh a dingmi kan um lo ti hngal u sih law, aw keimah zong hi ka din lonak um ve. Cucaah Bawipa si ngaihthiamnak a herh vemi ka si caah hin ka cung i a palhmi hna zong hi ngaihthiamnak ka pek ve dingmi hna an si. Keimah lila zong hi a palhmi ka si i ngaihthiamnak Bawipa si a herhmi ka si caah hin keimah zong nih midang kha ngaihthiamnak ka pek awk a si timi kan hngalh ahcun ngaihthiam hi kan i harh ti lai lo ti kha tuzan zongah Jesuh min le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, nihin ni ah hin ngaihthiam timi hi a fawimi si lo. Hiti ka chim tikah hin te fawi tuk a chim tiah ma hong ka ruat hlah u aw. Ngaihthiam timi hi a fawimi a si bak lo kei zong kum caan saupi ka pa hi ka rak ngaithiam kho lo. Caan saupi a ka hringtu ka pa hi kum 17 ka si an a voi khatnak fiang te ka hmuh cu si. Ka nu le ka pa hi ka ngakchiat te an i ṭhen kum ruk ka si ah hin ka nu le ka pa hi an rak i ṭhen hi. Ka pa cu kum 17 ka si ah hin a voi khatnak ka pa ti ka rak auh i fiang ten ka rak hmuh cu Kalaymyo ah khin a rak si. Kalaymyo ah khin ka ni nih Ringkun ah Zingyo song ah tangkua tanghra ka rak kai i cu ahcun tanghra kan phit dih in khan tanghra awn kha hngah si ti mah hnu ah khan awn ahcun university kai ding si caah khan aw tanghra zong na phi cang i mah i pa le zong fiang te hmuh lo hi cu a si kho bak lo a rak ti i ka pa khi Imphal timi ah a rak um lio si i phone a rak chawnh ka ni nih a rak chawnh i khah zeipaoh siah Kalaymyo ah na fale he nan i tong lai tiah a rak ti. Mah lio cu ka pa hi kan ngakchiat lio ahcun puaisa a rak si i Bawipa zaangfahnak in khi a rak si kho sihmanhsehlaw a sipuai i a rak tlak tikah khan te khi zei kan ti la a fale van hmuh hmanh khi a rak ngamh tuk lo ka ti lai cu mu. A ruang cu amah nih zohkhenh dingmi kan sana khan amah a unau tu nih khan siang zong an rak ka kaiter mi te hna kha a rak si tikah khan kan nih nih khan a chawnh in na fale hi na ton hna hau tiah a rak ti i kan rak i tong i kan nih kha Kalaymyo ah khan ka pa ton ding in cun kan rak kal keimah le ka nau te kan si kan ka ni nih a rak kan kalpi. Mah cun ka pa khi a rak phan i chun ah khan rak si i ka pa cu bek te kha a rak i bei i a rak phak khi rak si i inn khi a rak king i mah cun ka rak on i ka pa si ti hmanh khi ka rak thei lo. Innka cu ka rak on i mah cun Kalaymyo ah khan rak si i atu cu Bawipa sinah kan dinh tak cang ka pi zu uk nu tiah kan rak auh i Kalaymyo ah khin amah khi ka pi khual pa hong hi ka rak ti. Khual nan ngei tiah ka rak ti. Hong seh innka va on rak lut ko seh a rak ka ti. Kutka te cu ka rak on i mah lo cun ka pa zong nih kha a voi khat na cun te ke kan ngakchit lio lawng kha rak kan hmuhmi si caah khan te a rak kan zoh i ke kan rak i ngamh lo ka ti ko la mu a olnak in cun mah in khan eh nan dam maw a rak ka ti. Ka rak tli colh ka rak ti colh i khi khual nan ngei ka rak ti. Mah cun ka pi zuk nu timi kha a rak chuak le ca meng na pa si hi a rak ka ti. Mah cu ka pa zong cu a rak ti na pa na pa lan si hi a rak ti. Mah cun a voikhatnak fiang te i kan rak i hmuh khi rak si i a cungah khin fakpi lungfahnak ka rak ngei. Ka lung rak fak tuk ka lung rak fak tuk. Zia a rak kan zohkhenh lo ti bantuk kha mu. Mah tikah ka thinlung chungah khan fahnak hi a rak khat. Ka hmuh ah khin cun ka chawnh ko nain hika kha a rak fak ka ti duhnak mu. Malaysia rian ka ṭuan lio ah ka thinlung chung fak piin Bawipa auhnak ka rak tong i cameng ṭial ti khin Bawipa auhnak cu fak piin ka thinlung ah hin thang taktak khi si ka chim thiam lo ka hmurka nih khin a chim thiam lo mah cu mi nih maw an ka au tiah ka rak ruah i ka pawngkam ah mi ka rak zoh hna i Times Square ah cun rian ka ṭuan lio si an rak um lo leng ka rak chuak hawi ka rak ti leng ah ka rak chuak i ka boss hi Tuluk si i mi an um lo e aho dah hawi na ti a rak ka ti ha ya ka rak ti mah cun ka lau tuk hi ti ka dir lio ah khin na pa hi na ngaihthiam ahcun thluachuah kan pek lai Na pa hi na ngaihthiam ahcun thluachuah nganpi kan pek lai. Vawlei cungah kan thlah lai i ka thawngṭha na chim lai a rak ka ti i kei cu Rangoon ah Bible siang kai lo university a kaimi ka si caah khan Bible siang zong ka kai ṭung lo. Cun nu le ka si rih zeitindah ma cucu a si khawh lai tiah ka rak ti. Ma cu ka lau tuk i zeitindah ma cucu a si khawh lai tiah ka rak ti. Cu hnu ah keimah le keimah bia kai halmi cu ah zeitindah mah tluk ka thinlung fakmi hi ka ngaihthiam khawh lai ti kha rak ra rih. Mah lio ahcun Bawipa keimah lawng nih cun ka tuah kho la lo ka ti. Amah lo cun Times Square rian ka ṭuan pah bu ah khin keimah lawng in cun ka tuah kho lai lo tiah ka ti. Mah cun na pa hi na lungchung dihlak in na ngaihthiam ahcun thluachuah kan pek lai timi cu a ra ṭhan ko. Ka celh ti lo. Ka celh ti lo i ka boss nu kha zaangfahnak tein ka lawi kho maw tuzan lei cu tuan deuh in ka lawi kho maw ka ti. Na lawi kho ko e a ka ti. Ka lawi i bus kai ci tiin ka phan i mah cun vai innchung ka van luh khin ka pa khi kholh ai timh i travel ai timh travel khi a van i kholh ai timh khi si. Ka khaan chung zongah ka lut lo ka pa biaruah kan duh hna e tiah ka ti. Kai kholh ta la rak ka hngak law a ka ti e ka ti. Ka pa cu a van i khol i ai kholh dih in khan inn khaan chung ti ahcun biaruah kan duh hna tiah ka ti. Ka lut i mah khan ka khup kai bil i ka pa ka pa na si a ka hringtu na si nain kan upat lonak vialte le khi na cung i ka lungfahnak vialte hi rak ka ngaithiam law tiin khan ka pa cu ngaihthiam te kha ka hal. Cu zong cu ka tuah kho la lo ka timi si nain te Bawipa nih a ka bawmhnak thawng kha si ko. Mah lio cun ka pa cu a ṭap. Ka pa cu a ṭap i a rak i theih tuk ka ti la cu ti. Ka pa nih ka fanu hi ka cungah lungfak timi cu a theih tuk cu a ruang cu nan khuaruah hi har tuk la mi hi zohnak bantuk ka si ve lo cu ka duh lo nak cungah cun ka puar to ngai ve cu. Tahchunhnak khin mi hmaika nak khin ṭhat ngai in kai chawnhter le mi um lo nak ah ka chawn duh lo cu. Le makhat cu mi nih khin an pa fa an i rem lo a kan ti la a kan nih sawhsawh la ti ka phang le mi hmaika cun ṭha ngai kai chawnhter le mi um lo cun ka chawn nai sai lo cu mu. Mah ca khan ai theih tuk ka fanu hi ka cungah a lungfak timi kha a theih tuk ka pa nih. Mah cun ka pa nih cun ka pa cu a mitthli tla thluahmah i a timi cu ah thih kai manh cang a ka ti. Mah bia te cu a chim. Ka fa a ka ti. Thih kai manh cang a ka ti. Ka lau tuk. Nangmah nih na ka ngaihthiam cang caah hin ee thih kai manh cang. Ka cungah na lungfak ti hi ka theih. Eh, thi kai manh cang hei ti la ti atu ah khin mah a chimmi khi mu ka pa nih khin a vai i chingchiah ti hnga mu ka thei lo mu nain keimah caah khan ka rak i chingchiah rih mu. Mah cun ka philh kho lo Malaysia apartment tiah khan rak si i ka khup kai bil i mah cun ka pa nih cun thla rak ka cam piak i a mitthli he bak hin ka pa nih cun ka lu cungah hin a mitthli tla bak in thla rak ka cam piak. Mah bak in cun khuaruahhar khi si ko. Bawipa nih hin ka tuahnak i poah ah hin ka awng a ka tonter i thluachuah a ka pek i nihin ni an hi dirhmun tiang zong Bawipa nih a ka phakter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ngaihthiamnak cu a ṭhawng tuk ti kha chim ka duh i Pathian nih a bia ning te nihin ni ah hin dawmi hna khi hong ka zoh ulaw zei ko dah ka si. Hi tluk in Laimi ah Khrihfabu ah a lian cem Khrihfabu zong nih keimah cu zeidah ka si i nan thinlung ah nan rak ka hngalh ve i tuzan ah nan Khrihfabu hi tluk in thawngṭha chimnak caan ṭha te hna ka hmuhmi ka ruah tikah hin aw Bawipa zeidah ka si keimah hi na ka hngalh. Na bia cu na tlinter taktak. Vawlei cung hmun zakip ah kan thlah lai thawngṭha na chim lah ka te hi. Atu hi US lawng hlah mu Europe lei zong siseh Australia lei zong siseh Canada hmun kip ah Bawipa nih hin a rak ka thlah thluahmah mi kha ka van hmuh tikah khan tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu na lungfahnak um ahcun Pathian thluachuah nih an kawl nain lungfahnak thong ah na rak tla. Cucaah tuzan ah na lungfahnak kha thlah ve cang. Bawipa thluachuah na cungah tlun a duh tuk cang ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi hna, atu ah khin ka pa khi ka zoh ah khin khi ka thinlung ah hin ti Bawipa nih a hngalh dawtnak in ka khat. Ka chim thiam lo, ka hmurka in chim thiam lo. Zaangfahnak zong ka khat, dawtnak zong ka khat. Mi ngaihthiam timi hi a fawi lo sihmanhsehlaw dawtmi hna, nang le kei cu Jesuh kan nih a zulmi kan si. Nang le kei cu Jesuh kan nih a zulmi kan si caah hin Bawipa Jesuh kan nih a zulmi nih cun kan cung i a palhmi kha kan ngaihthiam hna ding cu a herh bakmi khi si a herh bakmi si mu. A taktak ahcun zoh u law kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun amah a hremtu bak kha a ngaihthiam hna cu te, amah a thattu bak kha a ngaihthiam hna cu mu, amah cil a chaktu bak kha a ngaihthiam hna i dawtmi hna, amah a nehsawhtu, a zomhtaihtu, a bengtu, cil a chaktu hmanh kha a ngaihthiam hna i nang te Jesuh an tuah to bantukin na tong bal na tong maw? Atuan hi tluk in an ka tuah tomi hi zeitin hme ka ngaihthiam khawh la na van ti tikah khin mah lio te khin Bawipa Jesuh khi na mitthlam ah van cuanter law ti kan duh. Bawipa Jesuh a inmi tluk in na ing ve maw? Bawipa Jesuh a inmi le na inmi khi van van tahchunh ve ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa Jesuh bantukin an i tuah to ve maw? Bawipa Jesuh nih cun amah a hremtu hna i a hremtu lawng hmanh si lo a thattu hmanh kha ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak vialte ngaithiam hna ti. Ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak vialte kha ngaithiam hna ti a ti. Cucaah dawtmi hna, nang le kei cu Pathian fa kan si caah Jesuh kan nih kan zulh a herh. Ngaihthiamnak cu a fawimi si lo sihmanhsehlaw Jesuh kan nih kan zulh a herh. Ngaihthiamnak nih luatnak a chuahpi. Cucaah cun ngaihthiamnak theitlai cu luatnak a si. Mi na ngaihthiam tikah na luat lai, na dam lai. Dawtmi hna, na lungfahnak na thlah tikah saupi thla na rak cammi, a phi na hmuh lomi kha khulrang taktak in lehnak na hmuh lai ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Mi na ngaihthiam tikah luatnak na hmu lai, mi na ngaihthiam tikah damnak na hmu lai. Cu lawng hmanh si loin mi na ngaihthiam tikah caan saupi thla na rak cammi Bawipa sinin lehnak na hmuh lomi kha khulrang taktak in lehnak na hmuh lai. Cucaah cun ngaihthiamnak kha i thim ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A miak tuk, a sung hrimhrim lo ti kha tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, kan upa kha thlacamnak tlang ah a rak ra i anih kha a thawchuah ai har tukmi si, thaw ai za bak lomi kha si mu. Le voi tampi sizung ah a phan, emergency voi tampi a phan na doctor te nih an thei kho bak lo mu. Thaw ai zat lomi kong ah khan an thei khawh bak lo caah khan a donghnak ah cun khi vai thlacamnak tlang ah khan a rak phan, a rak phan i mah ah cun khuaruahhar tuk simi cu Anih kha amah a unau a yin bak a chuak ṭi khat bak kha a rak ngaithiam lo i kum saupi an rak i chawn kho ti lo. Kum saupi kha an rak i chawn kho ti lo. Mah kha ka theihnak ahcun kum ruk in kum sarih cu a si lai tiah ka zumh, kai palh lo ahcun mu. Mah kha unau yin bak nu khat pa khat bak mu ke thil pakhat ruangah khin an rak i hmu thiam lo i an rak i chawn duh ti lo i mah kha ngaihthiam lonak le lungfahnak kha a rak i tlei peng i mah thlacamnak tlang a rak rat ah khan ti a u a u cu ka ti ko la mu, a u cu Bawipa bawmhnak thawngin a van ngaihthiam bak ve le amah zong a dam le nihin ni tiang hi damnak a hmu i a dam lawng hmanh si lo a nunnak thlennak a hmu. Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak nih hin nun thlennak zong a chuahpi, ngaihthiamnak nih hin damnak zong a chuahpi. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duh ko hna. Kan lungfahnak le mi ngaihthiam lonak kan i tlaihmi vialte hi thlah dih ko hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Cucaah tuzan ah hin lungfahnak he a rak rami ka hin tuzan kan um kho men, ngaihthiam lonak he a rak rami kan um kho men. Cucaah cun atu ka chim bantuk khan ti mi a ngaithiam lo tu cu Jesuh si lo cu, mi a ngaithiam lo cu nangmah bak hin na si cu, keimah bak hi ka si cu mu. Mah caah cun tuzan ah thla kan cam hna lai i Bawipa, nangmah nih rak ka bawm ko. Hi keimah cu mi ngaithiamtu ka si lo. Nang cu mi a ngaithiamtu na si caah hin nangmah nih rak ka bawm ko. Ka minung sinak rak ka lakpiak law nangmah sinak ka rak ka hrawmh ko tiin tuzan in thla kan cam hna lai i ka thilrit kei lawng ka phur kho lo, Jesuh ka chimh lai timi hla in Bawipa kan thangṭhat hna lai i thlacamnak chungah kan lut hna lai. Kan dihlak ten dir hna usih law hla number te kha zaangfahnak ten van ka bawm ṭhan te u law Jesuh ka chimh lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo tiin thla kan sa hna lai. Ka harnak. Pathian biatak a theimi vialte ngaihthiamnak nih luatnak a chuahter ti thawngṭha a theimi vialte hna tuzan ah Jesuh min sawm le nawl kan duh rih ko hna. Mi kan ngaihthiam lomi hna hi kan lungfahnak kan i tlaih pengmi kan thlah khawh lomi hna hi kan tonmi zeitluk in dah a fah timi ah khan si loin kanmah taksa sinak a rak ṭhawn tuk ruangah khan a rak si lengmang caah hin cucu thlacamnak in Bawipa sinah bawmh kan hal hna lai i Bawipa nih dawtmi hna a nawl na ngeih ding ahcun bawmh hi an duh tuk hringhran. Cucaah cun tuzan zongah thla kan cam hna lai i tuzan ah kan lungfahnak vialte le kan thinlung chung mi kan ngaihthiam khawh lomi hna hrimhrim hi tuzan a Thiang Thlarau bawmhnak thawngin luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin nihin ah hin thla kan cam ding kha Jesuh min sawm kan duh hna i Zaangfahnak tein kan dihlak in hallelujah voi thum Bawipa sunparnak a pe kho paoh kan pe hna lai i thla kan cam hna lai. Cu thla kan cam dih in hla pakhat kan sa ṭhan te lai i neih chin, neih chin, neih chin ka Bawipa timi in khan hla kan van sa ṭi te hna lai. Hallelujah Bawipa sunparnak pe khomi kan pe hna lai. Hallelujah! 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 Ṭha tukmi Bawipa, na cungah kan i lawm tuk ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong Bawipa nangmah nih na kan zaangfah i tuzan ah na biatak zong kan sinah nangmah nih na phuan ṭhan ca zongah na cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, keimah nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat daw u law keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk pakhat le pakhat ngaithiam u tiah Bawipa ka Pathian tuzan ah na biatak na kan hngalhtermi cu a tak in kan nunnak ai nunpi i Bawipa ka Pathian nu kan cung i a palhmi hna zong an siah Bawipa kanmah zong a palhmi kan si ve caah Bawipa kanmah zong kan sualnak rak kan ngaithiam law kan cung i a palhmi hna zong a ngaithiam khotu kan si nakhnga na bia cu kan thinlung chung a thlua kan chuahpiak ko ti zong na sinah zaangfah kan i nawl na sinah bawm kan hal ṭhan ko. Hallelujah! Ṭha tukmi Bawipa, tuzan caan a ngaihthiamnak luatnak a hmumi kan si khawh nakhnga le Bawipa ka Pathian nung tuzan caan ah hin Bawipa ngaihthiamnak thawn remnak a ser khomi kan si ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah na sinah zaangfah kan i nawl i na sinah bawm kan hal ko. Bawipa kanmah nih kan tuah kho lo. Bawipa minung nih mi kan ngaithiam kho lo. Bawipa mi a ngaithiamtu cu Bawipa Jesuh nangmah lawnglawng na si. Ka Pa kan minung sinak vialte kan lakpiak dih cikcek lo. Nangmah sinak kha rak kan hrawmh ve ko ti zongah tuzan caan ah na sinah zaangfah kan i nawl ko. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah ka Pa nangmah nih rak kan zaangfah ko. Bawipa nangmah nih na kan ngaihthiam bantukin midang a ngaithiam khotu kan si ve khawh nakhnga zong Bawipa Thiang Thlarau tuzan caan ah ngaihthiamnak thinlung rak kan zaangfah ṭhan ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl na sinah bawmh kan i hal ṭhan. Hallelujah Hallelujah ṭha tukmi Bawipa tuzan ah na bia a theitu lawng si loin a tak in Bawipa a tuahtu kan si nakhnga le Bawipa na bia cu a tak in ai nunpimi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau rak kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Tuzan ah kan thinlung lungfahnak kan i tlaihmi vialte zong Bawipa kan thlak khawh nakhnga ding ca zongah Thiang Thlarau rak kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Hallelujah! Hallelujah Bawipa na sinah zaangfah kan i nawl. A ṭha tukmi Bawipa na min cu thangṭhat si ko seh. Tuzan ah Bawipa nangmah nih thluachuah pek na kan duh, teinak pek na kan duh, luatnak pek na kan duh. Tuzan ah kan thinlung a luat lomi vialte zong Bawipa nangmah zaangfahnak le nangmah bawmhnak thawngin luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin na sinah zaangfah kan i nawl. Bawipa rak kan zaangfah law tuzan ah Bawipa kan lungfahnak vialte le kan ngaihchiatnak vialte hi rak kan lakpiak law nangmah daihnak rak kan pe ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Bawipa ka Pathian nung kanmah zong a palhmi kan si i nangmah cung hrimhrim ah hin kan palh. Bawipa kan sualnak rak kan ngaithiam law Bawipa kan cung i a palhmi hna zong a ngaithiam khotu kan si ve nakhnga Thiang Thlarau kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Ka Pa tuzan ah na bia cu a tak in a tuah khomi kan si nakhnga zong Thiang Thlarau kan bawm ko tiah na sin zaangfah kan i nawl. Ka Pa kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak he Bawipa Jesuh Khrih na sinah zaangfah hal bun thla kan cam kan Pathian. Dawtmi hna, atu ah hin neih chin, neih chin, neih chin ka Bawipa timi hla kan sa lai i zaangfah ka van i nawl duhmi hna cu ti na chungah sualnak um bun Pathian hi neih khawh si bak lo. Na cungah lungfahnak he hin Pathian neih khawh si lo. Mi ngaihthiam lo buin Pathian neih khawh si lo caah hin dawtmi hna cu vialte cu thlah in hi hla hi kan sa hna lai. Neih chin, neih chin ka Bawipa, neih chinter nangmah sinah tin hla kan sa hna lai i zaangfahnak tein ti tuzan ah hin dawtmi hna luat hi kan duh taktak ko ahcun ti kan thinlung ah lungfahnak um ngaihthiam lomi a um i luat kan duh taktak ko ahhin cun Bawipa nih hin a tuah khawh lomi um bak lo. Cucaah cun tuzan zong mah hla kan sa hna lai i khi a hmai chuah kha ṭih hlah u thla cam ṭi si ko caah khan ti hi kan a luat ka duh ko lungfahnak le ngaihthiam lonak hin luat ka duh ko timi kan um ahcun hi hla kan sa lai a hmai te kan rak chuak hna lai hmun kha tiah Bawipa sinah thlacamnak ṭi zong kha kan ngei ṭhan hna lai ti kha sawm ka van in duh hna. 361 si lai. Na kan kaw thawng kha Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak a ka chim. Zumhnak in na sin a ngai chin ka duh, na ke hram ah um ka duh. Jesuh aa in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Pathian na rianṭuan awkah ka thei cang, nangmah min in tuah ka duh. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat siseh. Keimah ka thlarau ruahchannak Ka pa na kan bawm, Jesuh Bawipa na kan bawm. Nangmah nawl siseh. Jesuh aa in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka Kan kawi duah cio bantukin kan in nawl. Kan kawi duah cio bantukin kan in nawl. Na ka chawn ahcun Amen. Hallelujah. Jesuh ah vailamtahnak na mitthlam ah cuanter hmanh ko min hna. Jesuh nih a nunnak pek nan dawh. Na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Nei chinter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo, thihnak tiva dan hlah. Lawmhnak bik kha keimah nih ka hmuh lai. Lawmhnak bik kha keimah nih ka Thluachuahnak ka hmuh tikah. Thluachuahnak ka hmuh tikah. Jesuh in vailamtahnak kha. Jesuh in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chin, nei chin, nei thluachuahnak kan pek. Bawipa Jesuh min in ka cang. Hallelujah. Fanu Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek. Hi lungfahnak chungin Jesuh Khrih min luat cang. Hallelujah. Fanu Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Lungfahnak vialte hi Bawipa teinak khat cang seh. Fanu Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Na lungfahnak chung ka luat cang. Na ngaihthiam khawh lomi hna Jesuh min in ka luat cang. Jesuh min luatnak kan pek. Hallelujah. Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Fapa Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Bawipa Jesuh kan dawt. Hallelujah. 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 Oh, a ṭha tukmi Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa, na ṭha tuk ee, na min thangṭhat si ko seh. Fanu Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Hi lungfahnak vialte cu Jesuh min ka luat cang. Hallelujah. Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Jesuh min ka luat. Lungfahnak chung Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek. Hallelujah. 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 Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Bawipa, na fanu hi Jesuh Khrih min luatnak ka pek. Lungfahnak ka luan cang seh. Ngaihthiam khawh lomi vialte chung Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak ka pek cang. Hallelujah. Jesuh Khrih min luatnak kan pek. Jesuh Khrih min ṭhawnnak ka luat cang. Lungfahnak vialte Jesuh Khrih min daihnak kan pek. Jesuh Khrih min ṭhawnnak ka luat cang. Hallelujah. Hallelujah. Ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. A lianngan Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong na biatak na kan theihter caah na min thangṭhat si ko seh. Biatak cu nan theih lai i biatak nih an luatter hna lai na ti caah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa tuzan ah Bawipa na biatak na kan hngalhter caah na cungah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Biatak cu nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai na ti. Tuzan ah Bawipa na biatak na kan hngalhter caah na cungah kan i lawm tuk na min kan i thangṭhat ko. Tuzan zong Bawipa nangmah nih na kan bawmhnak tawn luatnak kan hmuh caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 A ṭha tukmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah lungfahnak in Bawipa Jesuh Khrih min luatnak ka pek hna. Thinlung chungah lungfahnak a thlah kho lomi vialte hna tuzan ah Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek hna. Thinlung chung ngaihchiatnak le mi ngaihthiam lonak chungin Jesuh Khrih min ṭhawnnak luatnak kan pek hna. Ka Pa na cungah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah na kan zaangfah caah kan i lawm tuk, min thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian nu na bia cu a tak in tuah khawhnak Thiang Thlarau na kan bawmh ca zong na cungah kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Bawipa tuzan ah na hmaika zumhnak a rak chuak i nangmah bawmhnak ka herh ko ti i na hmai ah a rak chuakmi vialte hna nih nangmah bawmhnak an hmuh cang caah na min thangṭhat si ko seh. An thinlung Jesuh Khrih na min luatnak ka pek hna. Bawipa ka Pathian nu nangmah nin thluachuah na toih hna lai i teinak na pek hna lai i luatnak tling na pek hna lai caah na min thangṭhat si ko seh. An pum cung mi zawtnak fahnak vialte cung Jesuh Khrih na min ṭhawnnak damnak ka pek hna. Ka Pa kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Kan dihlak tein kan ṭhu hna lai. pahnihnak ah hnangam nun kan ngei timi hla si lai. Tisa minung i hmanthlak le thlarau mi fa hna hmanthlak cu nifa nunnak theipar in a lang. Tisa mi cu ka in an chim, thlarau mi cu nun in an chim. An nun hmang in Jesuh a lang, thlarau fale cu. Tisa mi hna i rumnak cu vawlei singun in an tah caah zeitluk tam in an ngeih zongah hna a ngam kho lo. Thlarau mi hna i rumnak cu Fapa Jesuh Khrih nun a si. Vawlei thil an buai ti lo, hnangam nawn an ngei. Tisa mi cu an midang sualnak nak ah an hmang, midang ṭhatnak le felnak an hmu lo. Thlarau mi hna i an mit cu nifa an chambaunak an hmu. Thlarau ngunvoi nam cu hmang in chunglei ral an do. Tisa mi hna i rumnak cu vawlei singun in an tah caah zeitluk tam in an ngeih zongah hna a ngam kho lo. Thlarau mi hna i rumnak cu Fapa Jesuh Khrih nun a si. Vawlei thil an buai ti lo, nangam nawn an ngei. Tisa mi cu an nunnak ah harnak tilian a tlun tikah Pathian sinah vuivai bia an chim tawn. Thlarau mi cu an nunnak ah harnak tilian a tlun tikah Pathian kan ca remruat a si, lawmhnak bia an chim. Tisa mi hna i rumnak cu vawlei suingun in an tah caah zeitluk tam i an ngeih zongah hna a ngam kho lo. Thlarau mi hna i rumnak cu Fapa Jesuh Khrih nun a si. Vawlei thil an buai ti lo, hnangam nawn an ngei. Tisa mi cu midang sinin thangṭhat upa conglawmh an duh. Siseh Pathian mi le fa hna nih cun thangchiat soisel an ton tikah mupi bangin thazaang an la. Pathian thangṭhat upat an pek, lawmhnak in an khat. Tisa mi hna i rumnak cu vawlei singun in an tah caah zeitluk tam i an ngeih zongah hna a ngam kho lo. Thlarau mi hna i rumnak cu. si. Vawlei thil ah an buai ti lo, hnangam nun an ngei. Vawlei thil ah an buai ti lo, hnangam nun an ngei. Kan min te kha IT pawl van kan thleng u law. Cu lo ahcun palo an kan rel sual lai. I tuzan Pathian thawngṭha kan theihmi a salnu hmangin a bia kan theihmi siseh, a salnu hmangin a hla kan theihmi siseh, Pathian nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran tinak caah kan kut zapei van bek piak hri hna usih. Kan i lawm. Tuzan ah ka mitthlam ah a cuangmi cu ICBC Khrihfabu hi Texas lei i thlacamnak tlang ah ṭhial kho siseh law zeitluk in dah a ṭhat hnga i tuzan i a rami vialte nih thla kan cam hnga i keimah ka si ahcun hrang cung hnin atu bak ah thih te thla ka cam ve hnga ti ka ruat. Cucaah nannih cio zong nan si lai tiah ka zumh. Cucaah cun kan theihmi a bia hi a sunglawi tuk hringhran. Thangzan zong hika hmun ah pumhnak um rih lai. A caan kha zarhpini zan kan i pup tawn kel ah a si lai. Suimilam paruk ah pup thawk a si lai. Paruk in pariat kar ti te kha thawng van that ta ṭhan kan duhmi a si. Cucaah Pathian sinah thazaang kan laknak caan a si bantukin thazaang thar chinchin kan hmuh nakhnga ding caah Pathian nih a bia hla kan theihmi vialte thlua kan chuahpiak hram ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla sa ṭi hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Fapa ngaihchunte hmanh zuah hin loin a kan pe siangtu sertu Pa Pathian i a dawtnak misual vialte kan sual man thi ding kan si nain a kan dawt tuk ruangah zungzal nunnak kan hmuh nakhnga ding caah kan ca a thi i thlan tei in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Nifatinte hawikom ṭha a ser in thazaang a kan pe i lam a kan hruai zungzaltu a Thiang Thlarau hawikom lamhruainak thluachuah vialte cu Pathian bia cu a theih lawngin a za lo, a nun in nunpi u tiah biathiang chungah kan hmuh bantukin tuzan caan i Pathian bia a thei i thangṭhatnak hla a sa ṭi i Thawngṭha aa hrawmmi Pathian fanu fapa zumtu kan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.